Pakhatnak ahcun holh dang kong si. Holh dang kong phundang chim ahcun holh theih lo tiah timi kong kha holh theih lo ma si, holh dang ma si, zei bantuk in dah Bible ca um timi kha le cun nihin ah um ti maw um ti lo ti bantuk tiang zong kha si lai i cucaah cun holh dang holhnak kong he pehtlai in na pom ning na kan chim ta ko hnga maw ti si kan pale pakhat chingchang nih kan leh ta lai. CABC Khrihfabu a van thok le cangka tein kan Bible kan zumh ning kan doctrine kan kalpi mi tete hi consultation fak piin kan tuah i cu hnu ah cun ceihmainak ṭha tein kan ngeih lengmang i asinain Khrihfabu kan timi hi zapi tein zumhnak hi i khah ṭhipṭhep phung si lo i aa khat deuh lo zong an um ko lai i cun pakhat nih CABC zumhnak an nih zumhnak an ti sual zong kha um ko um kho ko lai. Asinain kan zumhnak kong he pehtlai in kan kanmah Bawipa nih a rak thok lio ah a rak um ve mi kanmah kan nun rih kan dam rih caah hin kanmah nih kan chim ahin a ṭha bik ko tiah kan ruah i nan biahalnak hi voi tampi an kan hal lengmang mi si. An kan hal rih ko lai. An kan hal rih ko lai ti zong hi ka ruat peng ko. Cucaah cun hal awk tlak bia tiah kan ruah ko i lungsau tein van ngai ko u law. Holh kan Lai Bible hmasa bik ah holh theih lo tiah a rak um i kan pa nih holh theih lo cu he Hello. Holh theih lo cu voih voih he aa lo tiah a rak ti i ma cu voih voih cu an rak duh hrimhrim lo, fak tuk in an rak soi i a voi hnihnak a van chuah tikah ma cu voih voih cu an hrawh i thil khi pokpalawng ah a si tiah khin a van kan leh piak i kha bantuk khan holh theih lo kong khi kan buaipi ngaimi si. Holh theih lo hi kan Bible ah kannih kan hmuh ning ahcun Bible ah holh theih lo hi a um lo tiah kan ti i Bible ah ummi cu holh dang a si ko i cucaah cun holh dang cu a um hrimhrim. Bawi Jesuh Khrih nih van a kai lai te ah lamkaltu hna sinah a rak chim takmi holh dang nan hmuh lai tiah a rak timi biakamh zong a rak si. Cu biakamhnak cu Khrihfabu caan a hung phak tikah cu holh dang cu laksawng ah a hon i cang i lamkaltu dal sorry Mark dal 16 chung i a ummi holh dang te hna, khuaruahhar thil tuahnak te, rul sivai kong te hna khan a van telhmi pakhat te cu a zummi paohpaoh nih ti a rak si. Khakha a zummi paohpaoh nih ti siseh law nihin ah hin zumtu kan si paoh ah holh dang kha kan ngeih dih awk a si nain khakha zum zumtu vialte ca rak si loin lamkaltu hna caan ca i Bawipa nih a rak timi bia a rak si. Khrihfabu caan a hung phak tikah Korin kuat khatnak dar 12 nak kan hung phak tikah cun laksawng ah ai cang i cu holh dang cu Bawipa nih Khrihfabu ṭhanchonak ca le cawmkennak ding caah a herh a ti ningin laksawng petu nih a duhmi kha a pek. Hal phun zong a si lo, a pek i pek khawh zong a si lo, i chanh khawh zong a si lo, cawn khawh zong a si lo i Bawipa nih Khrihfabu cawmkennak ding caah laksawng ah a rak pekmi zumtu ca a si. Atu zongah cu holh dang cu a herh tiah a ti ahcun a pek khawh ko i an holh khawh i a pek ahcun i lawmhpi awk a si ko ti kha kannih nih tu tiang i kan i cawnpiakmi le kan hmuhmi a si ko ti kha tlawmpal te na biahalnak van leh ka duhmi si. Si uthawng chimmi kha tampi biakam thar lei cun nolh awk tampi ka ngei ti lo. A vun chimmi kha fiang ko rua te ka ruah i uthawng chimmi cu Greek ah holh theih lo timi biafang a um lo, holh dang ti a si i cu holh dang chim khawhnak laksawng, thlarau laksawng cu nihin zongah thlarau nih an pek sual a si siah cun lawmhpi tuk awk a si ko ti khi uthawng nih vun chimmi si i al awk a um tukin ka thei lo i a sullam cu na holhmi holh hi zu holh, va holh, fangkhat fanghnih nolh lengmang mi a si lo paoh i language mirang in language i minung nih kan holhmi biafang holh dang miphun ramdang nih an hmanmi holh rilmal cawn lo i thlarau nih laksawng an pek si ahcun al awk pakhat hmanh um hnga lo i cu bantuk hna cu laksawng cu hei co cio u selaw missionary ṭuannak zongah thawngṭha chimnak zong a va ṭha tuk hnga ti kha atu nai U Thawng a chimmi Biakam Thar kong a si. Kha lei kha cu ka vun nolh ti lai lo i Biakam Hlun tlawmpal te holh dang kong he pehtlai in vun chim ka duh tak ve mi um i Biakam Thar chungah holh dang timi kan hmuh fate hi Biakam Thar hin study kan thok awk si lo ti kha tawi tein vun chim ka duhmi si. Holh dang holh khawhnak kong study kan tuah poah ah hin Biakam Hlun ah kan kir lai i holh dang Pathian nih a rak pek hna ruah lo pi i a bungbung i hiti cunglei a rak pek hna a voikhatnak hi Babel in a si cang ti kha zeitik hmanh ah kan philh lo dingah sunglawi takmi si. I Babel ah Pathian nih an program hrawhnak hnga ding caah i ṭhen u, hmunkip ka kip ah khua sau ti a timi hna kha ngai loin funtomtu dingah khuapi an tla, innsang an sak tikah an program hrawhnak ah Pathian nih zeidah a rak pek hna ti cun holh dang a rak pek hna. Cu holh dang a rak pekmi hna ruangah cun holh cu vawlei cung ai ṭhen ciammam i cuticun holh dang kha hmunkip ka kip ah a hung kal. I Israel mi hna Pathian nih bia rak ruah tik hna hin zei holh dah rak hman tiah cun anmah holh te bak a rak hman i bia rak ruah hna. Profet nih bia an phuan tikah anmah theihmi holh bak in bia an rak phuang. Sihmanhsehlaw nawl an ngeih lo tuk caah Pathian nih ralrinnak a rak pekmi hna cu holh dang in kan cawnpiak hna lai tiah a ti. Cu holh dang in kan cawnpiak hna lai tiah timi cu Babylon i sal an va tan i an theih lomi le an hngalh lomi miphun dang ramdang holh an va theih kha Pathian nih miphun ramdang holh in kan cawnpiak hna lai tiah a timi cu a si. Cucaah Israel mi hna Babylon in va kal i Babylon holh an thiam lomi le an hngalh lomi miphun ramdang holh an va theih kha Pathian nih a chimhhrin hna nak hmelchunhnak holh dang an theih a si ti kha a dot hnihnak ah van chim ka duh. Cu Isaiah nih a rak phuanmi bia cu Korin ah Paul na vun lak ṭhan i atu nai u thawng na vun chimmi thlarau laksawng holhnak holh dang chim khawhnak kong he Paul nih a chim tikah a timi cu holh dang holh khawhnak cu hmelchunhnak a si tiah Paul nih quote a tuahmi kha Isaiah nih a rak chim cangmi kha a si. Hi a sullam cu Pentecost ni ah Khrihfabu a rak dir tikah holh dang peknak in Pathian nih miphun i a rak ṭhekdarh dihmi hna kha atu cu thlarau le biatak thawngin kan fonh dih hna. Hi holh phundannak nih an ṭhenmi hna vialte hi atu cu hmunkhat ah kan fonh cang hna tinak ah Khrihfabu derh ni ah khan holh dang in an holh ṭhan. A sullam cu Babel i nawl nan rak ngeih lo lio i holh dang in nan program ka rak hrawh i miphun dang holh miphun dangdang ah kan rak fonhmi hna miphun thleidannak vialte kha nihin Pentecost ni thawk in Jesuh thisen in derhmi Khrihfabu chungah hin holh thleidannak um ti lo, miphun thleidannak um ti lo, unau ah kan fonh hna ti hmelchunhnak ah Khrihfabu a derh ni ah khan holh dang a rak pek ṭhan hna. Cucaah cun holh dang hi a sullam a rak thuk tuk. Holh dang Pathian nih Pentecost ni a rak pekmi hna nih ai tinhmi cu sullam a ngeihmi cu Khrihfabu chungah hin miphun thleidannak um ti lo, peng le tlang thleidannak um ti lo ti kha holh dang an rak holhnak laksawng nih a rak kan hmuhsakmi hmelchunhnak a si. Cucaah Khrihfabu a dirka te ah Pathian nih thlarau laksawng ah tiin holh dang holh khawhnak a rak pek hna nak i ai tinhmi a sullam cu nawl nan rak ngeih lo ruangah holh dang in kan rak ṭhekmi hna kha Babel chiatserhnak kha Khrihfabu chungah ka lak cang i holh ai thei bal lomi zong thlarau pakhat nan co ruangah le biatak pakhat nan i nan dirpimi nih hin unau nun in ngeihter hna selaw innchungkhar pakhat bantukin khua sau tinak caah holh dang laksawng a rak pek hna nak hi a si. Cucaah Bible ca na zoh a si siah cun holh dang holh khawhnak, cuan holhmi leh khawhnak te hna hi hmelchunhnak laksawng tiah a ti i cu hmelchunhnak laksawng timi biafang nih a langhtermi cu a zungzal a um hnga lo dingmi khi hmelchunhnak laksawng tiah auh a si tawn a si kha kan za tein kan hngalh i cute cu U Thawng nih vun chimmi Biakam Thar anih nih khan a chim i Biakam Hlun he tlawmpal te vun tonh ta ka duhmi si lawmhnak tampi ka ngei. Cu holh dang kong he zong cun a vun i pehtlai ngai ko i Thlarau Thiang i a rianṭuannak dangdang hi ta khi Thlarau Thiang rianṭuannak kan ti tikah cun a sau ngai le natein a tlangpi in a mi nih kan buaipi deuhmi Thlarau Thiang a rianṭuannak kong he pehtlai in nan hmuh ning nan zumh ning tlawmte nan kan chim kho hnga maw? Si Thiang Thlarau rianṭuannak nan pom lo ti hi anmah duh ning i a si lomi paoh khi na pom lo ti hi i ti a fawi te. Ma cucaah cun thlarau rianṭuannak pom loin thlarau loin Pathian rian hi ṭuan kho a si lo. Cun thlarau rianṭuannak um loin Khrihfabu hi zeiti hmanh in ṭhithruai khawh a si lo. Biatak zong hi i cawnpiak khawh a si lo i a theih zong theih khawh a rak si lo. Cucaah cun Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin amah Pathian kong zong hi zeiti hmanh in ti awk a rak ṭha lo. Cucaah cun thlarau rianṭuannak na pom lo ee tiah kan i ti hi fawi tukin i ti hlah usilaw hihi a ṭha ngaimi a si tiah ka ruah i cucaah cun atu lio ah thlarau rianṭuannak kan ti lengmang mi mizaw damternak te hna, cun hlimlam te hna, cun a tluk te hna, atu lio i kan ram i atu lio minung nih kan pawng kan kam i kan hmuh lengmang mi hna thil hi thlarau rianṭuannak tampi a si ko bu ah thlarau rianṭuannak a si deuh lomi zong hi a um ve ko ti kha theihchih a herh hrimhrim mi si. Cucaah cun thlarau rianṭuannak kan timi hi pom lo awk a ṭha lomi zumtu paohpaoh nih kan pom. Amah belte thlarau rianṭuannak cu Baibal i a um ning tein thlarau rianṭuannak a si na ti paoh si ahcun Baibal ah hram na ngei lai. Baibal nih Thiang Thlarau nih hin Baibal i a ummi hi na nun ah an cawnpiak lai i cucu Thlarau nih a bia kha a hrawk hrimhrim lai lo i a bia zong a lonh lai lo i a bia zong kha a karkhumh lai lo i a bia ning tein Thlarau nih hin an hruai lai ti hi kan Bawipa Jesuh cawnpiaknak zong a si. Thlarau a rat tikah cun kan cawnpiakmi hna bia kha a lak lai, an chimh ṭhan hna lai tiah fiang tein a timi kha a si. Cucaah cun atu lio caan i thlarau rianṭuannak kan timi phun phun hi a dihlak in nan pom dih maw tiah cun tahchunhnak ah mi nekṭai in hruai leng hruai i pakhat nih i cit i pakhat nih fung in tuk pah i thlarau rianṭuannak a si ti bantuk biakinn chung te hna i luling tawk khot i ser i he tuah i meicung par kai i te hna kha thlarau rianṭuannak a si dih tiah kan ti kho lai lo. Cacun kuatkhatnak Johan nih a chim bantukin thlarau cu a phunphun a um i a dihlak in va zum hlah u. Pathian sin a rami maw si, khuazei in dah a rami si timi kha ṭha tein va zoh u tiah Cathiang nih a ti bantuk te khan Thiang Thlarau rianṭuannak cu kan zum, kan pom, kan duh sihmanhsehlaw Baibal nih a kan chimh ning tein kan zumhmi a si ko ti kha a tlangpi na kan hal caah kha a tlangpi khan leh a hau. Cucaah cun tahchunhnak ah pakhat tein van chim ka duh cu tluk kong kan ti ko lai tawinak in tluk kan pom nan pom maw pom lo ti na ka hal a si ahcun Bible ah tluk a um bak ko. Sihmanhsehlaw kan tluk tikah hin a Bible i tluk paohpaoh hi an tluk i an thawh tikah Pathian sunparnak a lang zungzal i Pathian sunparnak a langmi tluknak a si ahcun cucu tluk ṭha taktak a si. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak a langh lo i tlu le ti paoh i tluk i thaw zungzal tluk zungzal mah ning si zungzal zong hi zeitluk dah a si ti cu ruah awk a herh ngaingaimi a si tiah kan hei ti tawn bia ka si. Bible ah tluk a um, a tlu kho an, an tluk tikah Jesuh le khuachia an i ton tikah an tlu tawn. Cu tikah cun an tluk i an thawh tikah sunparnak, Pathian sunparnak a lang tawn. Cucu kan Bible i kan hmuh ning khi a si ko. Cu tikah cun lam le kui te hna zong hi thlarau rianṭuannak ah kan rel a si ahcun kan nih nih cun lam le kui a kan timi te hna hi a thlarau rianṭuannak bik ah kan ruat lem lo i lunglawmhnak theipar a si tiah kan ruah ko i aa lawmmi nih cun a lam zong an lam lai, cun a lam lomi mitthli a rak tla lehlam zong kha an um ko lai i cun lam theng loin thil lianngan a tuahmi zong kha um khawh a si ko i Jesuh nih a kan khamhnak ruangah hin nan lam dih lai ti zong hi a um lo i lam he zong ai pehtlai lo i cucaah cun kan lunglawmhnak kan theipar kan hei langhter cio khi si ko i mah belte zei kan tuah paoh ah hin biakinn chung i kan tuahmi thil paohpaoh nih hin Bawipa ṭihzahnak in kan tuah maw, Pathian upat buin kan tuah maw, Bawipa sunparnak a lang maw, kan thil timi nih hin mi nih an kan hmuh tikah Pathian sunparnak an pe kho lai maw ti tiang hi zumtu nih cun thlarau cuaithlainak kan ngeih peng mi kha a si tawn. Cucaah cun zeizong vialte hi rikhau an ngeih i ningcang an ngeih bantukin kan i lawmh tik zongah hin ningcang tein, duhnung tein, Pathian sunparnak lang tein kan i lawmh hi a ṭha ko tiah kan ti bia khi a si. Cucaah cun lam zong kan pom, cun thlarau cawlcanghnak zei dangdang zong hi kan pom dih ko sihmanhsehlaw Bible ah a si ti lomi, Bible leng a si cangmi thil kha cu kan pom lo. Cun Bible zong ah hin a um rihmi cu model a auhmi Bible ka ti lai cu, holh dang ka ti cun atu chan ah, Khrihfabu chan ah tuah awk a ṭha ti lomi, Biakam Hlun chan ah a um nain nihin ah tuah ṭhan awkah Bawipa zong nih a kan fial ti lomi Bible caang te hna an tampi. Cucu a sullam cu kan theih nain nihin ah lettuih in va tuahpi awkah a ṭha theng lomi kan tuahmi tete hna zong hi an um tawn i cucu a si deuh rua lo tiah kan ti caan khi a um. Tahchunhnak ah Jericho kha an hel i vel sarih cu ve bantukin kan biakinn kan hel awk si ti cu Jericho an hel ruangah biakinn kan helmi kha sullam khi a rak ngei theng lo ti bantuk tete kha. Cun Pathian biakam kuang an rak i zawn i a khuakhat hnu khat ral an rak tei. Cu ve bantukin kan nih zong Bible ca kha kuang chung kan khumh lai, kan i zawn lai i inn khat hnu inn khat i kan va phak tikah cawimawi kan tuah lai, Pathian kan thangṭhat lai ti te hna hi model a rak auh cangmi. Model ka ti tikah Pathian bia cu model auh maw te nan ka ti lai nain amah chan le caan ahcun a rak sunglawi nain nihin ah Pathian kuang cu a kuang in a um ti lo i kanmah hi Pathian biakam kuang cu kan si cang i kan chungah thlarau hi Pathian biakammi cu a si, kan chungah a um cang i kanmah hi biakam kuang kan sinak te hna kha biathli thuk ngaingai an si te hna khi van cawh chih awk a ṭha lomi tete khi an um tawn caah khi a tlangpi khin a si deuh rua lo tiah kan van ti tawnmi tete khi a um tawn bia khi si. Cucaah cun thlarau rianṭuannak kan timi hi a tlangpi in kan pom hrimhrim, pom lo phung a si lo. Amah belte Bible nih a kan chimh ning tein fawh kan pom cu ti kha van fianter ka duhmi si. Si, thawng nih a tlangpi khan a vun tuk i a fiang ko ngai lai. I phundang deuh in thawng chimmi area si loin a tlangpi chin deuh khan tlawmpal te vun tuk ah ka duh ve mi cu thlarau nih zeitindah mi nun ah rian a ṭuan ti kha tawinak tein thawng chimmi sudongh lei si loin a dang deuh kha ka van chim ve hmanh lai. Hi biakam pakhatnak ah van chim ka duhmi cu biakam hlun i thiang thlarau rianṭuan ning le biakam thar i thiang thlarau rianṭuan ning kha ai lo hrimhrim lo ti hi pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Ai lo lo ka ti tikah ka chim duhmi cu amah thlarau nih rian a ṭuan ning kha cu a lawh zong kha ai lo ko lai nain ai lo lo ka ti bik cemnak cu thlarau nih minung a pehtlaih ning le kan chungah khua a sak ning le biathli kan theih ning kha ai lo lo ka ti cemmi cu a si. Hi Biakam Hlun kan zoh siah cun Israel mi hna atu nai ka vun chimmi Babel i miphun an i ṭhen hlan paohpaoh kha cu Pathian nih hin aho paoh hi rak chawnh dawh, rak hawikomh dawh, rak pehtlaih dawh, a mithi a hmanmi paohpaoh kha ho miphun miphun ti lo khan rak chawnh rak biak dawh in a um i asinain Babel hnu khan cun Pathian nih Abraham a kawh i Abraham tefa hna kha Israel mi an hung si tikah Israel miphun a hung dir hnu cun Pathian nih hin a tam deuh a bik deuh in Pathian nih a chawnhmi hi Israel miphun lawnglawng an si. Israel miphun deuh lawnglawng kha chawnh hna i Israel miphun sinah Jehovah nih bia a phuanmi bia kha miphun dang nih an theih si ahcun anmah te sin in theih ding khi Pathian program a si ti hi Biakam Hlun thiang thlarau rianṭuan ning tawite vun chim ka duhmi si. Cun Israel miphun hmanh kha Pathian nih bia a rak ruah hna i biathli rak pek tik hna ah hin an zate kha biathli rak pe hna lo i Israel miphun pakhat kha minung pakhat bantukin chungkhar pakhat bantukin Pathian nih a rak zoh hna i biaruah a duh hna si ahcun makha Israel mi hna lak i hruaitu ding ah Pathian nih chiti a thuhmi hna prophet tlangbawi siangpahrang pawl hmang khan Jehovah Pathian nih bia rak ruah hna i cucu Israel mi vialte biaruah can ah mi mipak pakhat pahnih zeimawzat caan zeimawzat tete kha bia rak ruah hna. Cuticun Pathian nih thlarau in Israel mi hna a rak umpi hna ning a si. Cun a rak umpi hna tikah hin pumpak pumpak in rak umpi nak nakin an zate kha a bung in chungkhar pakhat a cung in a rak humh hna i a rak kilven hna hi Biakam Hlun nih Thiang Thlarau rianṭuan ning cu a rak si deuh ti hi Biakam Hlun Thiang Thlarau rianṭuan ning vun chim ka duhmi si. Cun Biakam Hlun na zoh ṭhan si ahcun Thiang Thlarau rak comi hna hmanh hi sualnak an tuah tikah Thlarau nih khin chuahtak ṭhan lengmang dawh khi si. Samson te hna Thlarau nih chuahtak ṭhan dawh, ai ngaichih tikah Thlarau nih run fuh ṭhan dawh. David siangpahrang pa nih sualnak a tuah tikah Bawipa thla cammi cu na thiang Thlarau thiang kha ka sinin ka lakpiak hlah tiah thla cam tikah Biakam Hlun i Thiang Thlarau rianṭuan ning hi pungte permanent in a zungzal in mipa pakhat minu pakhat cungah a te in a um peng in um dawh a rak si lo ti kha Biakam Hlun Thiang Thlarau rianṭuan ning tawite vun chim ka duhmi si. Amah belte Biakam Thar Pentecost ni hnu cun Jesuh nih bia kamhtak hna bantukin ka Pa sinah ka kal lai. Hnemtu dang Thiang Thlarau kan run thlah hna lai. Cu nih cun a zungzal an umpi hna lai ti a ti bantukin Pentecost ni hnu tu cun miphun zong na kan umpi ti lo, chungkhar zong na kan umpi ti lo i pumpak bak in a kan umpi i kan vun pianthar bak ah hin kan chung bak ah hin amah Khrih thlarau bak kha a te bak bak in a um i sualnak kan tuah zongah a chuak ti lo. Cun zei kan ti zongah thlarau kan chung ummi kha chuak ti loin a te in a kan umpi cang mi ram ah Biakam Thar ahcun kan vung kal ti kha a pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu cu thlarau kan ngeihmi nih cun kan nun a vun uk i kan chung ummi thlarau duhning in kar kan hlan tikah Bible nih macu nu macu pa cu thlarau minung a timi hna cun si. Thlarau minung tiah Bible ca nih a timi hna khi le Biakam Hlun i Pathian a ṭih timi biafang khi a sullam ai khat. Nihin ni Biakam Thar ah thlarau minung kan timi hna cu a chung i ummi thlarau duhning bakin nun a hmangmi kha thlarau minung, thlarau nu le pa, thlarau mi, thlarau nu, thlarau pa kan timi cu an si. Mirang holh cun spiritual woman, spiritual man, spiritual woman kan timi kha an si hnga. I cu thlarau a khatmi nih cun a nun kha zeitin dah um awk si ti kha vun chim ka duh i Biakam Thar ah thlarau na khah bak a si ahcun na chungah Jesuh Khrih thlarau um caah na nun hi Jesuh bak he ai lo lai ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. Keimah thlarau ka ngei, thlarau ka khah bak a si si ahcun ka nuncan ka umtu, ka biachim ka hoiher kha Jesuh he kai lawh awk a si. Jesuh cu ka hmu bal lo nain a kong le a zia le a nunphung vialte Bible ca kan hmuh i makha Jesuh nunzia kha ka nun ah hin a lang i a par awk a si ti hi nihin Khrihfabu chan i thlarau mi kan timi nih a nun i a nun kan hei zoh i a lang hnga dingmi cu Jesuh he bak khan an i lawh awk a si ti hi chim ka duhmi a si. Cun kan chung ummi thlarau nih lam a kan hruai tikah hin amah Jesuh zong ningcang tein a rak kal bantukin Biakam Hlun thlarau zong nih a mi hna lam rak hruai tik hna ningcang tein an kal bantukin thlarau in kan khah deuhdeuh ahcun kan nun hi kan innchungkhar kha zong ah ai ningcang lai, kan pumpak nun zong ai ningcang lai, kan i lawmh zong ai ningcang lai, kan ngaihchiat zong ah ai ningcang lai. Khoika kan um kalnak paoh ah hin zoh ningcang tein kan nun hi a chungah hrimhrim awk a si ti hi tuzaan i Thiang Thlarau rianṭuan ning kong he pehtlai vun chim ka duhmi si. Ka khat te ka vun peh rih a si siah cun a rauh hlan ah Thiang Lawr a ra lai i cu Thiang Lawr a rat te tikah cun Thiang Thlarau hi pumpak nih an co ti hoi lai lo i Biakam Hlun Thiang Thlarau rianṭuan ning khan a kir ṭhan lai. Biakam Hlun Thiang Thlarau rianṭuan ning a kir ṭhan lai i cu a kir ṭhan te tikah cun ho nih dah hmunhma lak cang hoi lai te cun Israel mi nih hmunhma an lak ṭhan hoi lai i Israel mi a hlan i thlarau nih lam rak hruai hna pungsan khan zumtu nun kha a kal ṭhan lai. Temple hna an vun sak ṭhan lai. Raithawinak nak kha temple ah raithawinak an tuah ṭhan lai. Ka chim duhmi cu thlarau rianṭuannak kha tin a kal i Khrihfabu a dongh hin cun Biakam Hlun lei design le Genesis i Eden dum boruak ah khan Bible hi ai khir le ṭhanmi pungsan khin thlarau rianṭuan ning hi ai thleng a kal tawn ti hi tawite vun chim ka duh. A donghnak bik i kaa khat te vun nolh ka duhmi cu thlarau minung na si bak a si siah cun thlarau mi na si bak a si cun na nun hi Jesuh he ai lawh bak awk a si. Thlarau theitlai kan ti lengmang mi khi Jesuh nunzia lawng te khi an si. Cucaah thlarau ka khah siah cun ka nun le Jesuh ai lawh awk a si. Thlarau ka khah siah cun thlarau nih a tlai hnga dingmi a theitlai. Thlarau theitlai ti cu minung kan fian awk kan chim hnga dingmi cu Jesuh vawlei a rak ton len lio i a zia vialte khan si ti hi a tawinak in vun chim ka duhmi si. Mah thlarau rianṭuannak kong he pehtlai in nihin ah mi tampi nih an chimmi cu atu ka pa nih chimmi ah khan Bible ning tein a si awk si, Bible ummi cu pom lo awk si hmanh um lo tiah ti i Bible tham cu tlawmte pe si ko cu ukkhat pe si ko cu Pathian a kong le Pathian a rianṭuan ning cu zeitin ṭial cawk a si lai Bible nih a tum ṭung lai lo. Cucaah Bible ah um lomi thlarau rianṭuan ah tampi um ko nan pemh lo caah a si tiah an timi pawl hi tah zeitindah a si hnga? Johan nih Jesuh kong tette a khaan i a ṭialnak ah Jesuh nih khuaruahhar a tuahmi thil hi Baibal ah khumh lomi tampi a um tiah a ti. Mah khakha cu Jesuh Khrih vawleicung i a ton len lio i a rak tuahmi thil vialte kha cu a khumh zong an khumh cawk lai lo i hi kong kan khumhnak cu Jesuh cu Messiah a si tiah nan zumh khawhnak hnga ding caah a si tiah a ti ko caah khan makha khuaruahhar thil kong ka si. Thiang Thlarau riantuan kha Bible caang kha le thlarau riantuannak kha ai pehtlai lo ti kha tlawmpal te von fianter ka duh i cucaah cun a zei si hmanh ah a fiangmi cu kan zumhnak hi caah minung hi matihin an si te lai ti kha Pathian nih a hngalh i Bible hi a kan pekmi si. Mah caan cun kanmah le kan ruahnak cio in le kan lung i a chuakmi paoh hi thlarau rianṭuannak kan pu a si ahcun vawlei hi a buai kho taktak ding khi si. Cucaah cun khuaruahhar taktak in kan buai lai. Cu vialte cu Pathian nih a hngalh cia caah minung kilvennak ding ca le i cawnpiaknak ding ca a herhmi tiah khuaruahhar taktak in Bible minung 40 renglo nih kum 1000 le kum 600 hrawng an ṭial i aa ṭial caṭialtu zong an i hmu bal lo i caṭialtu hi mi hme le mingan an um hna i a ṭialtu pa a thi ko nain a caṭialmi lo tlau lo tein a kilvengtu hi Bawipa a si. Ka bia pakhat rawhnak in cun van le vawlei rawh hi ka duh deuh a ṭha deuh tiah a rak ti i ka bia a bia cu Bawipa nih a rak fehtermi si. Cu Bawipa bia lengin thlarau rianṭuannak a um ko i a um i minung nih kan hngalh khawh lomi a um len ko i a si ahcun zei nih dah a kan control te ṭihnung taktakmi kha kan phan cang lai. Cucaah cun Khrihfabu pakhat i Bible nih Baptist Khrihfabu nih tlaihtleng pakhatnak ah kan ngeihmi cu Khrihfabu ṭhihruainak le cawnpiaknak ah cun Bible cu nawlngeitu sang bik a si lai tiah kan ti. Cucu Khrihfabu paohpaoh nih kan ngeih ciomi a si. Cucaah cun Bible nih a kan uk ti lomi, Bible ah um ti lomi cawnpiaknak paohpaoh cu minung thisan a rami le kan ral khuachia sinin a rami cawnpiaknak a si kho ti hi kannih nih kan hmuh ning a si. Cucaah cun zei cawlcanghnak paoh hi, zei konglam paoh hi Bible ah hin hram a bunh hrimhrim lai i Bible ah hin a um ko lai, a um hrimhrim ko lai. Pathian nih cun a bia a kaltak in minung sinah hin rian a ṭuan theng lai lo, a ṭuan lai lo ti hi kannih nih kan cawn kan i cawnpiakmi le kan zumhmi cu si. Baibal kan i za lo ti he khin ka lawhter i Baibal a ummi hmanh a sullam kheu khawh cawk a va si lo pin i Baibal i ai ṭialmi hi kan nunphung le thlarau ram i kan lamhruaitu si dingah a tlawm tuk. Hi pinah hin thil tam tuk pei a um rih cu. Hi Baibal hi a kan za lo na ti a si siah cun cu cawnpiaknak le dirhmun cu ṭih a nung bak mi Baibal ri leng in a chuah cang hnu ahcun unlimited road i brakeless vehicle he khual a tlawngmi he nai lo ti kha van chim ka duhmi si. Laiholh in ka chim a si siah cun a pit ti lomi lamthluan ah brake a ngei lomi motor i cit i khualtlawn he khin nai lo cang. Bawipa leng Bible leng in na peh cang hnu hnu ah khan cun khamtu zeihmanh na ngei ti lo. Na duhmi paoh khan na duh ning paoh khan Jesuh min bunh phot law na tuah awk a si ko cang hnga ti kha tawite vun chim ka duh i pakhat te vun pe rih ka duhmi cu Bible leng Bible kan i zat lo caah hin dawkaw Bible ri leng hin Bible pi nain thlarau nih rian a ṭuan ko kan ti lengmang caah kei pulpit cungah voi tampi ka ti ko. Laimi hi Pathian ai duhter ngai nain Pathian ṭihzah nun pakhat hmanh a ngei lomi miphun kan si. I kan kokek te hin sikan ngei lo phun kan rak si caah hin kan pianthar hnu zong ah hin sikan lawng a ngei lomi kan si. Pathian ṭihzahnak nun pakhat hmanh a ngei lomi kan si. Kei ka ti ko ta, Laimi cu Jesuh min in lakfa pawimi kan si kei ti ko. Jesuh min kan bunh phot paoh ahcun Jesuh min bakin lakfa pawimi kan si Laimi cu. Jesuh min kan bunh cang hnu hnu ahcun khi kan va tluk rilh sual i fa chuakmi zong kha thlarau min thlarau kan hei pu thiang thlarau fa kan ti cu Jesuh min bak ka duhmi paoh tuah kha si ka ti. Cucaah cun Laimi tluk i Pathian min a luai tungsa a hmangmi miphun hi kan um rua lo tiah ka ruah. Mirang ka hngalh tawk ka chim si ahcun Mirang cu kuak an zuk hmanh ah biakinn phak an duh ti lo. Biakinn an phan bak ti lo a ruang cu kei cu ka nun ka tolh tuk i biakinn phan ding ka ning a zak tuk an ti. Kuak zumi hmanh hi biakinn phak an a duh ti lomi tampi an um. An phan ngam ti lo. India ram ah caan saupi pastor ka ṭuan. Kum ruk chung India ram ah pastor ka ṭuan i Khrihfa ka si ka piang thar ai timi cu video zung ah ani ahcun video zung cu um hlah kaw bioscope zung lo ah kal phung lo bak ah khan an ruah. Kanmah Laimi ko hi pei kan Pathian biaknak hi kum za lawnglawng si rih i Jesuh min in zei paoh te kan tuah. Cucaah cun Pathian minung hna siaherhnak nganpi he thazaang pek kan duhmi hna cu Bible hi a kau tuk. Bible ah hin a um lomi thil pakhat hmanh um lo, tling cikcek tein Pathian nih kan nun lam thluan ah kan taksa ca zongah maw, vawlei khua kan saknak ca zongah maw, Khrihfabu kan i hruainak zongah maw, kan innchungkhar ca maw, fanu fapa ca maw, kan pumpak nun caah ai tel lomi hi dawh uthawng a um bak lo cu. I a hman zia na thiam le a tlaih zia na thiam le thiam lo lawnglawng khi si. Cucaah Thiang Thlarau kan chung a um cang hnu hnu ahcun Thlarau nih a biathiang bak kha ṭha tein a kan hrilhfiah awk a si. Keimah pumpak nun ka chim siah cun Bible ah hin ngai ka herhmi a um lomi ka hngalhmi pakhat hmanh um lo. Ka Bible ka hmanmi hi cheu zeizat i cheu zeizat te lawng khi dik ka nun ah khin hman awk ah ka va hngalh rih kei hoi hna cu Bible ca tampi zong a rel kho lomi ka si tikah Bible ca ka nun i ka hmanmi a va tlawm te le cu a tlawm te hmanh cu dawkaw ka ca hin a baumi ka herhmi pakhat hmanh a um lo a tling tuk cu Bible i rel deuh deuh rih u selaw khi Bible ca kan caah duhdim tuk i bianung biathiang a sinak hi tette kan khan chin ko hnga. Hi Bible hmanh nai zat rih lomi hi cu ruah awk tampi um ko ti hi van chim tak ka duh ve. Tampi lunglawmnak kan ngei. I dang pakhat ah kan kai ṭhan lai i hlei in special an rak halmi ṭhiamṭhiam si i kan hnu lei zong kan ceih ciami khaukhih kong khi si i Khaukhih hi mi cheukhat nih cun khaukhih um lo tiah pumpi in a hlawmi zong an um i cheukhat nih khaukhih cu Baibal a um ko a um ko caah pom lo awk ṭha lo mah belte cu khaukhih kan ti tikah hin minung pumpak pakhat cio kha khamnak hmu dingin khaukhih si loin zapi aiawh in Jesuh khaukhih i cu Jesuh ahcun mi vialte kan i tel dih tiah a timi zong an um i zeiti pungsan in dah Baibal nih khaukhih kong hi a kan cawnpiakmi taktak si silole Baibal ah um lomi Peter a kan chim sual an chim sual. Atu ah Baibal kong kan van chim lengmang bantuk khan kei cu Baibal ah hin cang khat te fiang riureu tein ka hmuh ahcun kai din bak ko. Oh, Baibal nih pei a rak ti hi ka ti i zeidang kha ka ruat ti lo. Baibal nih a ti ahcun kai din bak ko i ka minung hi ka ruahnak he a um a thi kho a thi kho a thi ko ma cun hi ka kan Bible pakhat te ka van rel hmanh lai oh a chim in ka chim ko lai. Lamkaltu 13 caang 40 le caang riatnak ah a timi cu cu thawngṭha cu ti zungzal nunnak co dingin rak ruah ciami hna nih an zumh e ti. Zungzal nunnak co dingah rak ruah cia timi cu rak timhtuah ciami, rak khaukhih ciami hna nih an zumh e ti. Cun Johan dal ruk, sorry, cal dal hra, 27, 28 kan zoh si ahcun Jesuh bak nih a chimmi cu ka pa nih a ka pekmi paohpaoh hi pakhat hmanh tlau loin a ti. Ka pa nih a ka pekmi a ti paoh ah khan ruah a hau cangmi cu pekmi a um, pek lomi a um ti cu a fiang bak ko. Cucaah Baibal ah hin a um i khakha Rom tu kha cu nan theihmi si caah khan ka va rel ti lai lo i Rom chung khan khaukhih cu fakpi nan lak ciomi si caah khan kha kong kha cu a dotdot te khan a van chim komi kha si mu. Cucaah cun kan Baibal ah hin khaukhih ti hi a um i amah belte hell tla dingah pakhat hmanh khaukhih kan hau lo. Kan dihlak in hell lam a kal cuahmah mi kan si ko i ma cu hell i a kal cuahmah mi ko mi hna chungah cun Pathian nih a fapa a ran thlah i atu kan chan in ka chim si ahcun thawngṭha bia a ran thlah i mah cu thawngṭha bia cu kan zumh khawh nakhnga ding caah cun zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Khrih kong chimnak in a ra i cu Khrih kong an chim khawh nakhnga ding caah cun thlahtu a hau i a sitsit in a dotdot in kha kha vialte a rak tuahtu kha Pathian a si. Thawngṭha bia kan zumh khawh nakhnga ding caah hin kanmah lei sok awk zong um lo, kanmah lei tuah awk um lo, amah Pathian parok te kha a si. Cu tikah cun hell tla ding in khaukhih kan um lo i hell tla ding cia lawng te kan si ko bu ah zungzal nunnak co ding ah hin anih khi co te seh anih khi co te hlah seh ti Pathian nih a ti tinak si loin zungzal nunnak kan co kan i fian ah hin keimah pa keimah nu hi zeitin hem hi khamhnak hi ka va fian khawh vi ti kan van ruah hin dakaw Pathian nih a ka khaukhih ti lo awk hi a vong ṭhat lo cu. Pathian nih a rak ka timhtuah caah si, a ka thim caah si, a ka kawh caah si, a ka zaangfah caah si ti lo awk hi a rak ṭhat lo cu. Mah cu caah cun Pathian zumtu kan si ah hin nangmah zong i ruat ve law Pathian zumtu na si ah hin ka ti ve, ka tuah ve, ka ṭuan ve na ti khawhmi pakhat tal kha van i ruat ta hmanh. Nangmah lei kap in thla ka cam ruangah na hei timi hmanh khi thlacam duhnak lungthin a kan petu kha thlarau ṭhiamṭhiam si cu. Cucaah cun sarual uk le ti zei a si kha thutak pawl bia rak i elnak ah sarual uk nih cauk zongah an ṭial piak i a chimmi aman bak ka timi cu minung nih Pathian a zumh khawh, a zumh khawhnak cu thlarau bawmhnak thawng a si a ti. Cucaah cun zeizong vialte hi thiang thlarau bawmhnak thawng lawnglawng in Pathian hi kan zumh khawh a si caah cu kan zumh khawhnak ah cun Pathian nih a kan khaukhih ee tiah zumtu biafang kan si hnu ah hin zum lotu dirhmun in a dir a si ahcun anih khi a khaukhih mak ko tiah cuai van na thlai lai i na thlai kho fawn lai lo, na hngal fawn lai lo. Macun minung nih hin nia a piangthar rih lomi khi hell tla dingah a zuah ti phun in na ruat kho lo. Zeicahtiah cun a thih lai te zongah Bawipa dawtnak a thei kho. Cun thaizing kip tu ah zeidah a can lai ti kan hngal kho lo, kan hngal lo. Cucaah cun hell tla ding i khaukhih kan hau lo. Van kai ding ah hin Pathian nih zungzal nunnak biathli a kan theihtermi hi kanmah lei kap ah kan tuah khawhmi um lo tikah, kanmah lei kap i kan timi a um lo tikah, ziah amah Pathian dawtnak lawng pei si, cu pei vel cu si cu, ma cu pei laksawng cu si cu. Vel laksawng timi cu kan sok ruangah si lo, kan i hlawh ruangah si lo, a lak tein pekmi a si cu ta, ma cu pei a si kan ti caah khan kan Bible ah zungzal nunnak kan co hi Pathian nih a kan khaukhih ko tiah kan von ti. Zumtu hna nih kan i lawmh tuknak hi Pathian sunparnak kan peknak biafang a si. Cucaah cun aa khaukhih hi Bible ah a um bak dakaw, a umnak a ruang te a um, a konglam tete hi an um len ko ti kha keimah ka ka ka, ka hmuh tawk ka fianter duhmi kha si. Ca cung te nih vun be tu sehla. Si, khaukhih kong hi tahchunhnak ah amah khaukhih kong biafang hei i suainuai zong kha biakhat a si. I asinain Uthawng nih khan tampi a vun chim i maka kha a chimmi khatalei shudong kha tlawmpal te ka vun chim ve hmanh lai. Bible ca hi God side le man side in ṭialmi si. I Laiholh ka vun hman a si siah cun Pathian lei khuacuanh ning le minung lei khuacuanh ning tiin Bible hi ṭialmi si. I mah kha minung lei khuacuanh ning in Bible ṭialmi zong, Bible hi minung lei khuacuanh zong in ṭialmi si, Pathian lei khuacuanh zong in ṭialmi si. God's point of view, man's point of view zong in God side, man side tiin kap hnih in ṭialmi Bible ca si ti hi pakhatnak ah tawite vun chim ka duhmi si. I cu Bible kap hnih i ṭialmi Bible cu na rel i man side kha minung lei khel kha usa na pek i minung lei khel lawng tein na cuanh a si siah cun aw minu mipa pianthar khawhnak hnga ding ca hin amah nih Pathian hi hranhram bak in a kawl a hau. Amah nih a kawl a hau, a mitthli a thlak a hau, ai teng a hau, ai vuak a hau, a sual a ngaih tiah minung lei tuahsernak lawng te khan na chim na chim na chim na chim lai i khamh a va hmuh sual a si siah cun khamh ka hmuhnak cu ka kawl ca a si, thla ka cam ca a si, cu ka ti ca a si tiah amah lei lawng te kha chuak lai i cu bantuk khamhnak a phi ahcun na va dongh ding khi si. Sinain God sa in a zoh a si siah cun minung nih thla kan cam kan timi zong aw thawng chim bantukin thlarau nih a kan cam camter thlacam duhnak a kan pek caah a si. Pathian bia ka va ngai ka timi zong hi thlarau nih ngaihnak caan ṭha a ka pek i thawngṭha chim ka va ngai ka timi zong hi thawngṭha chimtu pa zong kha thlarau nih a thlahmi si. Thawngṭha chim ka va ngai ka va fianmi zong kha misual pa lung a pemtertu kha thlarau a si ti kha ka vun hngalh. Cu Pathian bia ka vun ngaih i ka vun zumhmi zong cu Bawipa nih zumhnak lung a ka pek ti ka vun hngalh tikah khamhnak ka vun hmuh tikah hin keimah tuahmi khi dawkaw a char awk khi a um in a um ti hoi lo cu. Cucaah cun khamhnak kong ah hin Pathian mit in maw na cuanh maw, minung mit in dah na cuanh ti nih hin khaukhih kong kha fianter ding ah an bawmh ngaingai lai. Cucaah cun the truth timi biatak cu men side kha si bal lo. The truth ti cu God sa i reality kha a si peng. A taktak kha the truth biatak timi cu Pathian mithmuh i a hmaan a dikmi kha si. Minung nih aw minung lei khel i kan tuahsermi kha aw a si ve ko rua te kan ruahmi kha biatak si loin amah Pathian mithmuh i a hmaanmi the truth reality tu hi biatak cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucaah hi biatak timi hi le men side le God side ti kong hi rak theidang thiam law atu i election na timi khaukhih timi fawi tein na fiang hnga. Khaukhih timi hi mensa i a cangmi si loin God sa i a cangmi Pathian khuakhannak khi si. Cucaah cun Pathian lei khel i khua na cuanh ve hlan lo chung paoh ahcun e khaukhih ti cu na ti le balai in khan na lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian lei in misual pa lung ai thlen i khamhnak a co ning kong hna hi Pathian lei in cuanh run thiam ve law cuti Pathian lei thil na cuanh si ahcun ne na aw Bawipa nih pei a rak ka thim i si ko hi, Bawipa nih pei thawngṭha chimtu a rak thlah ko hi, ka fian zong hi Bawipa nih pei a ka fianter ko hi, khamhnak ka co zong hi a vel pei si ti kha na hngalh lai. Khamhnak na conak kong ah hin Bawipa lawngte credit hmak na pek ko lai. Mensaih lei in na cuanh a si siah cun ka kawl, ka mitthli ka thlak, rawl ka ul, thla ka cam, ka kawl lengmang i pei Pathian ka hmuh cu ti ah khan a donghnak bik ah nang le nangmah khan ai fak lai i cuticun thil hi a kal ṭheo. Cucaah cun Bible kan zoh a si siah cun Pathian nih a mi vialte hi thim chom lawng tein thim bu lawng tein rian a ṭuan i Pathian hi mithim a hmangmi Pathian a si. Mithim bakin rian a ṭuan pengmi si. Pathian nih mi hmasa bik a vun ser i tefa hna lakah a fale lakah khan mi zeimaw kha ai thim hna. A ra ṭhan i hruaitu ai thim. A ra ṭhan i miphun ai thim. Miphun hna lak zong ah cun tlangbawi a thim. Miphun 12 lakah miphun pakhat kha Levi mi kha thim hoi hna. Levi mi chung lakah khan tlangbawi sang kha vun thim hoi hna. Vanmi tampi lak zong ah hin thim khunmi vanmi an um. Vawlei i run thlah ding zong ah a fapa kha thim. Pastor tuan ding le laksawng pek ding zong ah Pathian hi mithim bak in zeizong vialte hi Pathian hi thim lengmang in biadang ka chim cun amah program lengmang in rian a ṭuanmi a si ti hi atu nai U Thawng a vun chimmi thil a murupi cu a si ti kha vun chim ka duh. Amah belte Pathian nih a thimmi le thim lomi kha kannih chekter fialmi kan si lo i nang le kei kan rian cu va kal u thawngṭha va chim u ti caah kan zatein kan kal le thawngṭha kan chim lai. A zummi paoh nih khan an zumh lai, a zum lomi kha cu zumh lo a si. Kha pin lei Pathian program kha hohmanh nih kan hngal kho lo ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Cu khaukhih kong he pehtlai in Pathian khamhnak Khrih khamhnak ti lai Khrih khamhnak hi khaukhihmi hna ca lawng maw si silole vawlei mi vialte caah dah si? Khrih nih a thih ah hin annih pawl kha tah a thih hnawh ve hna maw? Thawng mai sar lio ka van khanh lai. Jesuh nih a thih tikah hin vawlei mi vialte caah a thi dih. Vawlei mi vialte caah a thi i sinain cu a thihnak i a limmi rian cu ho ca lawng ah dah sullam a ngeih te cun a zummi hna ca lawng sullam a ngei. Timote kuat khat dal li caang hra si ko rua ka ti ka vun palh sual si le van ka ngaithiam u law dal li caang hra si te ka ruah ko e. Cu ahcun ummi cu kan Pathian cu mi vialte khamhtu a si ti. Cun a van pehmi a tang ahcun sihmanhsehlaw a zummi hna khamhtu a si khun tiah a ti. Cucaah cun Fapa Jesuh Khrih in mi vialte hi khamh kan si i mi vialte khamhnak ding hi Pathian nih a kan pek ko. Asinain cu a pekmi khamhnak ding caah cun zeitindah misual lung ai thlen ti cu a hngal lo hlaphuah thiamtu pa nih ti. Zeitindah misual pa nih cu cu a zumh i a lung ai thlen ti cu ka hngal lo ee ti kan nih kan hngalh timi si lo hi. Zeicahtiah cun minu mipa pakhat nih a lung ai thlen khawh nakhnga ding caah cun thawngṭha theih a hau. Thawngṭha a theihmi kha a zumh a hau. A zumh hnu lawngah khan a lung ai thlen kha hau. Mah cu thil vialte tuah khawh nakhnga ding caah cun kan Bible nih fiang tein a chim ko. Chim lo cun ho nih dah an theih lai? An theih lo nih dah an zumh lai? Thlah si lo cun ho nih dah chim lai tiah a ti bantuk khan kha thil vialte a tuahtu le cun zumhnak zong hi Pathian sinin kan hmuhmi laksawng a si tiah a hon ti hoi i kan hon zumh khawh kan timi hmanh hi amah Pathian bawmhnak lo khan a rak si kho hoi lo i cucaah cun na ti ban na kan hal bantuk khan mi vialte khamhtu cu a si ko. Jesuh Khrih mi vialte caah a ra ko. Sihmanhsehlaw kan zumh tik lawngah khan sullam a nei i a zum lomi caah cun Jesuh ratnak zong hi zei sullam hmanh khi a nei lo. Cucu kan van buaipi mi te cu zei si tiah cun kan zumh hi minung nih Pathian hi kan zumh tikah hin amah ṭang chuak bakin maw a zumh ko ti le Bawipa Pathian khuakhannak in maw a zumh ti kha si. Cucaah cun kannih nih kan dirpi mi cu kan zumh hmanh hi mu Pathian bawmhnak le khuakhannak dah ko si ti kha kan van dirpi mi kha si bia si. Pathian nih hram a domh ta lo le thlarau nih rian a ṭuan ta lo ahcun minung nih ka lungchuak tiah zumh awk ṭha lo tinak si maw? Kha si ahcun tampi kan i lawm. Cu vial cu khaukhih kong he pehtlai in a tlangpi in sisehlaw Facebook in an rak halmi Pathian biak ni le biak ning ah khan kan kal lai i Facebook in an rak halmi ka vun hal ta lai i Joshua Za Khe Thang nih a halmi si. Pastor pakhat nih Sunday hi Sunday timi hi RCM nih an tuah an phuahmi a si i Pathian nih Israel mi sinah a chinchiahnak i a hmanmi cu Sabbath ni hi a si. RCM nih Sunday hi power bantuk in an hman a ti i a si ahcun Hebrew mi nih nithla hi zeitindah an rel kun? Atu ah tah suimilam hi zan 12 in mah an rel, chun 12 in dah rel a si, zaangfah tein a ti i cucu nan kan chim kho hnga maw? A halmi a halmi kha phundang te si rua te ka ruah i Sunday kong khan ka vun chim hmanh lai. Sunday hi calendar an rak tuahnak ah an hmanmi biafang Rome nih an pekmi a si a timi hi al awk um lo a si. Sunday, Monday, Wednesday, Thursday ti vialte hi an Pathian min le upatnak in hmannak min lawngte cu a si meisei taktak i a chimmi kha a hmaan ko. I Jew mi hna chingchiahnak le Jew mi hna caah dinh ni a rak pekmi hna cu Sabbath ni kha si. Jew mi hna cun Jew mi hna caah cun Sabbath ni si. Ni ni Sunday timi hi Rome nih calendar a rak tuahnak i a ummi a si fom caah kanmah zong nih hin Sunday ti awk Sunday tiah kan calendar ah cun va um ko hmanh sehlaw kanmah Khrihfabu program ah hin cun Sunday tiah kan ti awk si lo Bawipa ni kan ti awk si tiah kan ti lengmang nak kha si ti hi hun chim ka duhmi si. Cucaah Sunday a um hlan ah hin makha Sunday tiah min an sakmi Bawipa ni ah khan Khrihfami nih Pathian an rak thangṭhat cang. Makha Khrihfami hna nih Pathian an rak thangṭhatnak ni kha calendar nih a vun zulh i a min ah Sunday ti a vung si bia si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun suimilam rel an thawk ning ah hin tahchunhnak a ṭha bikmi cu Jesuh a thihnak le Jesuh a thihnak kan zoh a si siah cun a thihnak caan hi kannih Jew mi hna le Jew mi hna nih suimilam an rel tikah hin zei in dah an rel ti cun zingka paruk in zanlei khuamui tiang kha ni suimilam caan an rel ning a si. Cucaah Jesuh thlan chung a um te hna ni kan zoh tikah ni 20 le ni suimilam 24 hour khan cun suimilam 72 kha nithum le zan thum a tling kho lo. Asinain nithumnak a tho kan ti tikah khan a thih ni khan rel chih, zanlei thihmi khan nikhat, a thaizing thlan chung um ni Sabbath ni khan nikhat, a thaizing a thawh ṭhan ni zing kha nikhat a van rel chih a si. Cucaah cun Jew mi nih ni an rel tikah hin zinglei suimilam paruk hin ni an rel ti kha kan a tawinak in a vun halmi kha vun leh ta ka duhmi si. Facebook in halmi ṭhiamṭhiam ka vun peh ta rih logo lai i a haltu hi Van Kung si i zaangfah tein Korin kuat khatnak dal 13 caang hnihnak i tlang ṭhial khawhnak zumhnak tiang hmanh ngei ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo tiah a ti i zumh hnu ah dawtnak ka ngeih lo ahcun timi khi zeidah a sullam a si? Van Kung nih aa halmi si. Kuatkhat Korin dal 13 caang 2. Point te kha Tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmanh ngei ning law dawtnak ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo ti zumh hnu ah dawtnak ka ngeih lo ahcun timi te khi zei set dah a si ti. Zumh hnu ah dawtnak ka ngeih lo ahcun ti cu khoika zawn kha dah lak? Tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmanh hei ngei ko ning law dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo timi khi. Okay, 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 okay. Tlang ṭhial khawhnak Zumhnak hmanh ngei ning law Dawtnak ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo. Kuat khat Korin dal 13 Kuat khat Korin dal 13 zumhnak hmanh kha hei ngei ning law tlangṭhial khawhnak hmanh zum okay i khan vun zoh ta ka duhmi cu vei khan zoh ah khan a ṭha bik dal 12 nak khan zoh ah a ṭha bik i dal 12 nak a donghnak bik ah hi dal 12 nak chungah hin thlarau laksawng kong holh dang chim khawhnak biaphuan khawhnak leh khawhnak laksawng kha vun tla rih a donghnak bik ah khan caang 30 le caang khatnak ah hika hin cu thlarau laksawng hman thiam ning kong kha kan hmuhsak hna lai tiah ti. Khi kei ka ca cun kei ka ca cun vun ka ruat thiam law I will show you a more excellent way tiah ti. Khi lam ṭha bik cem kan hmuhsak hna lai ti ma cu lam ṭha bik cem cu thlarau laksawng hman ding ning lam kha chim duhmi ka si. I cu thlarau laksawng hman ding ning lam kan hmuhsak hna lai a vun ti ma cu thawng cun ma cu tang cun dal 13 nak caang khatnak ah holh dang ka va minung holh vialte ka va hmang ko hnga vanmi holh zong ka thiam ko hnga sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun khi sumsel hi hna a thlum lomi ngaih a nuam lomi thawngpang he kai lo a vun ti. A tangah zumhnak tlang zumhnak ṭhawng tukmi a cungah khan the gift of faith timi um i zumh khawhnak zumh ngamnak a ti duhmi cu khamhnak kan hmuhnak hi zumhnak khi si loin a piangthar cangmi kha a rianṭuannak caah a ṭhu laksawng thil a cang kho hnga lo bak dingmi hei zumh ngamnak laksawng thlarau laksawng zumhnak ka chim duhmi si. Cu thlarau laksawng zumhnak ka ngeih caah khan ka zumhnak bak cun tlang tiang zong ka ṭhial khawh. I a fawinak ka chim siah cun biakam hlun ka vun kirter cun Moses cu a hruaimi vialte nak nakin zumhnak ṭhawng bik a ngei i rili sen hmanh kha a hram in a otpi ngam hna. A donghnak rili sen a hei tanpi hna. Kha bantuk khan tlang hram ah zumtu vialte kha dirpi ngam in tlang hmanh kha a ṭhialpi khomi hmanh khi selaw dawtnak na ngeih lo ahcun kha na thlarau laksawng ka zeihmanh si lo ti a chim duhmi cu thlarau laksawng na ngeihmi vialte kha dawtnak ni thawng nih a khuh lawnglawng ah kha thlarau laksawng kha Bawipa ram ah san an tlai tinak khi si. I mi hi zumhnak ka ngeih hnu ah tlang ṭhial khawh tiang hmanh zumhnak ka ngei dawtnak ka ngeih lo ahcun khamh ka si hnga maw ti hne ti te hna pawl le khin va tuk tonh lo ding kha si ti kha van chim ka duh i thlarau laksawng tampi ka ngei ko hnga phungchim ka va thiam ko hnga bia zong ka va phuang ko hnga holh dang chim khawhnak zong ka va ngei ko hnga nain dawtnak ka ngeih lo ahcun kha thlarau laksawng kha Bawipa ram ca rian a ṭuan lo ti khi a chim duhnak si. Cucaah zeidang vialte zeidang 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 vialte nak nakin dawtnak hi Pathian rian kan ṭuannak ah a biapi cemmi a si. Thlarau laksawng na ngeihmi kha dawtnak in na hman lai ti khi a hrilhfiah duhmi, a chim duhmi a si ti kha van chim ka duhmi a si. Mah hi a biapi taktak i tulio thlarau ram zong ah hin a biapi ngaingai. Thlarau laksawng ngeih ngai ṭung i ninghngal ngai hi a um kho. Cun phungchim thiam ngai i vei ningcang lo deuh i ninghngal hi a um kho ngaimi si. I uahnak kha um kho. Maca cun laksawng kan ngeihmi vialte hi Pathian nih a kan dawt caah kan i tlak lo buin a kan pek i a ram kaunak ding caah a kan pekmi a kan zaangfahmi si caah toidor bu tein cohlan i kan hei hman khawh si le i lawmh i kan hei hman khawh lo a si le oh tiah kan ngeih a va chia ti ka hmang kho lo hei ti i i uah awk le nan cei lai hei ti phun le nan in hliah te lai hei ti phun hrawnghrang i ninghngal ngai mi tlerh mi khonnak le vei hrawnghrang i va um hi dawtnak aa tel bak lo mi cu si. A hngal lo min cu an doh ko lai ta, an theih rih lo cu ta, an thei an hngal rih lo, an theih hlan ahcun an cohlan awk zong cu pei an theih an thiam fom lo cu. Cucaah cun tu lio kan ram thlarau ti luan ah hin mah hihi thlarau laksawng ṭha ngaingai ngaih, phungchim thiam ngaingai, thlarau lei cawlcanghnak ti khawh ngai i ei awk ṭhalo, ei ngam awk a si deuh lomi, ei ah kan ngamh deuh lomi hi a tam pah ko rua ti cu hi Bible nih hin kei zong a van ka hmuhter ngai. Cucun Khrihfabu kan kalnak ah nihin chan ah hin Thiang Thlarau laksawng kan co i thlarau mi kan si ahcun mi ei awk tlak te le mi bar awk tlak te le mi hnangamtertu si mi thinphantertu le mi tlek mi khot le mi hro le mi cer rumro hi um lo hi a dawtnak ngeih tiah Bible nih a timi hi a si ko lai ti a si ko ti hi keimah ka hmuh ning zong a si ve. Tlawmpal te ka vun chim ta ve hmanh rih lai. Aw thawng a vun chim in thazaang tampi ka vun lak zong a si. Cun a vung tling deuh zong i vun chim kha biapi in ka ruat i biakam hlun biachim le biakam thar thawngṭha chim hi ai lo hrimhrim lo ti hi nihin thawngṭha chimtu nih kan theih awk si. Tahchunhnak ah Nathan nih David siangpahrang pa hna a va fuh tikah hin a kutdong in va sawh sehlaw khi ka lawhter khi a sawh cu a va sawh lo zong si kho hnga nain a bia um kal ah hin nangmah bak hin a si ti a kut a cal ah khin va sawh sehlaw khi a lo ngai. Cun hlan prophet pawl nih bia an chim ah hin khi mi sawh bak khin an rak chim. Khi cian taktak khin rak chim hna sehlaw khi an aw aan ah hin a lang. Sinain Biakam Thar kan vung luh tikah Jesuh nih thawngṭha chim tikah hin misual a hmuh hna hoi ahcun dawtnak bak a langhter i hmai bak ah khan a dawtnak kha a langhter i cu hnu ah cun a thawngṭha nih hin a zulh ti kha vun chim ka duhmi si. Cucun nihin ni Biakam Thar i thawngṭha kan chim tikah hin khi a caan ah cun kan duh a fah tuk tikah meaning kan zahter caan zong cu a um ve ko lai keimah a pa win zong asinain meaning kan zahter kha a lung chung ai rak i phuhrun ahcun matat nai bu khi a tlangpi nan chim i a thli tein an ning a rak zahmi kha cu Pathian bia nih a va den a si caah a ning a zah awk si ko asinain pulpit cung hrimhrim in a pumpak bak in ning zahter ding hoi na hi cu biakam thar phungchim a si ti lo ti kha vun chim ka duhmi si. Hi pastor pa na zoh ulaw a mui he a si hei ti bantuk pulpit cung i hei sawh ti bantuk hna hi biakam thar thawng chim a si hrimhrim ti lo ti kha chim ka duhmi si. Cucaah zei bantuk thlarau laksawng kan ngeih zongah dawtnak nih a cung in ni thawng chin in a chinh lo ah le hnulei in dawtnak nih a pamh lo ah le hmailei in dawtnak nih a hruai lo a si ahcun cu thlarau laksawng cu zeihmanh lo a si tinak ka si. Cun hika zawn ah dawtnak a timi hi fian a biapi tuk rua te ka ruah. Hi dawtnak hi keimah nih ka ngeihmi dawtnak khi si loin nangmah nih na ngeihmi dawtnak zong khi si loin amah Pathian kha a si ti kha chim ka duhmi si. Mi dawtnak a ti lengmang mi hi amah Pathian kha si. God is love. Pathian cu dawtnak a si. Biadang ka chim si cun thlarau kha bu tein dawtnak thlarau nih kan nun a uk buin kan hmanmi thlarau laksawng lawnglawng hi a ram kauhnak ca san a tlai ti khi a chim duhnak a si ti hi van chim chap ka duhmi cu si. Vomkua ka fapa nih atu nai khan Bible a van ka halmi pakhat atu a van pehtlai ngai i pastor pa pakhat nih misual ca cun thla ka cam kho bak lo tiah a ti ti. Misual ca cun thla kan campiak kho hna lo, misual pa thla kan campiak kho hna lo, misual ca cun thla ka cam kho bak lo tiah thla ka cam lai lo a ti ti. Aw ka hei ruahmi cu anih cu a ding cu si lai cu tiah khan ka hei ti ko i ka hei chim duhmi cu biakam thar i atu chim bantuk khan biakam thar i thawngṭha chimtu hi biakam hlun design kan i lak lengmang hi kan rak pep lo ca si ma kha. Biakam hlun i prophet pakhat khat bantukin ka tong hei ti phun ani prophet bantuk khan ka sia cu thlarau cu a ra hei ti bantuk kha biakam hlun prophet thlarau kha nihin ahcun kan hman ti awk a si lo i Khrih thlarau in a kalmi kan si caah khan cenghnge lak i turun thlah bantukin thlah kan si kha fian in zei bantuk a pa kan celh lo si le va ṭah ko kan ti khawh lo si le va kui ko i ma ti khan biahrang chim lo te le Bible nih cun pei ti cu serhsatnak an nan ti hna tikah serhsatnak in nan leh ve hna lai lo a timi bia kha biakam thar thawng chimtu hi kan zia siseh law cu a ṭha taktak hnga ti kha atu a van chimmi pa rim cu kan rung a vong fiang ngai. Cun hihi dawtnak kong a timi hi zumtu nih Khrih thlarau kan ngeihmi khan voi tampi cu Khrih thlarau kan ngeih bu hin kan minung sinak kha a thi lo cu poinak cu maka a thi lo i kan tisapi ka hong chuak ko chim lo ding ve kha thoi hna cu Facebook ka van rel i thlarau mi le fa hna an i sing khawnak ka hmuh. An i sing khaw ciammam i rawl ul in rak. chuak ko ni 40 a ngamhmi hei ti bantuk te hna khan an i sing kho ka hmu i aw Elijah le vai ah Baal prophet pawl pei an chuah cang hi tiah khan ka thinlung ah khan a va um ngai i cucaah cun biakam thar ah cun kha bantuk kha a um awk a si hrim hrim lo i an va cohlan lo si le thla va campiak ding le mitthli vai thlak ding tiang lawng kha kannih nih kan ti khawhmi kan ti awk a si ko ti kha na biahalnak a ṭha tuk ka fa na biahalmi cungah kan i lawm tuk kanmah zong thazaang thar tampi kan la a thiam zong kan thiam deuh ve cio lai cang in. Vankung si hal tuk. Vankung si. Hi thlan ah cun chim sual fawi timi na 12 nak in na tot lo ahcun lung ah khen khawh si lomi a si. Kan i lawm, kan i lawm. Facebook in halmi ṭhiamṭhiam ka vun peh ta rih lai i a haltu cu James Van Thawng Ceu ti si. James Van Thawng Ceu. Pathian nih saram zong kha thaw a pek hna ti kan hmuh. Minung kan pekmi thaw cu a thi kho ti lomi thlarau a si, a si ti a si. Saram a pekmi thaw he zeidah dannak a ngeih? Pahnihnak ah body, soul le spirit cu kan Lai Baibal nih taksa, thinlung, thlarau a ti. Atu ahhin thinlung kha nunnak ti deuh zong a hmangmi um a si. Taksa, thinlung, nunnak, thinlung asiloah nunnak, thlarau ti khin a va tling chinchinmi khi a lo ngai. Spirit hi maw thlarau a si deuh, soul hi dah thlarau cu a si deuh? Asiloah a sau ngaite. Thinlung nunnak le thlarau cu Pathian bia lawng nih dah a ṭhen khawh i minung nih ṭhen awk a ṭhat lo bia dah? A caan ah Saul kha thlarau tiah chim a si, a caan ah thinlung nunnak ti si. Spirit zong thlarau ka ti fawn. A fiang kho bak lo zaangfah tein. Si a biahalnak hi khi hal awk tlak ngaimi si. Pahnih si rua te ka ruah i pakhat cu saram thlarau, saram nunnak le thlarau, minung nunnak le thlarau ai khah ning lai dan ning. Cun a pahnihnak cu Mirang holh chim ah khan a ṭha i soul, spirit, heart timi mah kha pathum kha ai thlen lengmang nak kong kha a vun halmi si. Pakhatnak a vun chim ka duhmi cu Pathian nih Adam a ser ah khan zeitindah tuah tiah cun tlak a ser i a kaa khan a thaw tiah a chemh ti si. A kaan a thaw a chemh ti si caah minung chungah hin Pathian cu thlarau a si. Thlarau cu thlarau timi biafang ratnak cu thli tinak si. Kan dawpmi cu thli si ṭhiamṭhiam i biadang ka chim si ahcun Pathian nih a thlarau kha Adam tlak chungah a rawn ve tinak khi si. Mah cun mah kha Adam kaa chung i Pathian nih thaw a vun chemh sinah khan a ca nunnak a simi thlarau kha a ngeih chih. Cucaah cun Adam cu Pathian kaa bakin Pathian thlarau nunnak thaw le thlarau kha a conak a ruang a si. Sinain thilnung a sertu ahcun a bia lawng te khan a ser hna. A bia lawng te khan a ser hna i anih kha nunnak a pek hna i Adam nunnak le thlarau a pek ning le saram nunnak a pek ning kha ai lo lo. Cucaah cun saram nih nunnak an ngeih nain minung nih kan ngeihmi thlarau Pathian hawikom khotu thlarau an ngeih lonak a si. Nunnak cu an ngei ve, dawtnak an ngei ve, duhnak an ngei ve, huatnak an ngei ve, thinhunnak an ngei ve nain an ngeih lomi cu Pathian chawn khotu thlarau an ngei lo. Pathian chawn khotu thlarau an ngeih lonak a ruang cu Pathian nih khan amah ban amah bantuk thlarau kha a rak pe hna lo. Minung nih Pathian kan chawnh khawhnak cu Pathian nih khan amah thlarau kha a phundang ka chim cun zeimawzat kha a kan cheuh ve pekmi kan si caah Pathian he kan i hawikomh peng khawhnak a ruang a si ti kha pakhatnak. A pahnihnak cu Bible te chungah soul soul le heart le spirit ti hi a duh paoh khan a thlen cun spirit ti tu kha cu thlarau kha cu thlarau khan a chiah peng ko i a thlen lengmang mi cu soul heart ti kha si. Soul le heart kha a thlen lengmang i zeirunah soul le heart hi a caan ahcun ai hrawm in a hman, a caan ahcun a thlen a nawn lengmang. Zeicahdah soul thinlung a ti chel, nunnak a ti chel, soul kha Lai holh in nunnak tiah kan leh. Zeiruangah dah Saul le thinlung kha ai khat in a thlen lengmang ti ahcun Saul nunnak i a ṭhutnak kha hat a si caah khan a si. Midang ka chim si ahcun minu mipa pakhat kha a kut kan lak a si si ahcun a thi lai lo. A kut kan biadawh lo si nain a kut kan tan a si si ahcun makha minu mipa kha a thi lai lo. A thi lai lonak a ruang cu a kut kha a nunnak i a ṭhutnak a si lo. Cun a ke kan tan zong si le a thi lai lo. Zeicahtiah cun a ke kha a nunnak a si lo caah khan si, a nunnak a ṭhutnak si lo caah si. Sinain a nunnak a ṭhutnak bak cu a hat kha si. A hat na lak siah cun minung hi nun khawh phung si ti lo. Cucaah nunnak a ṭhutnak hmun kha hat a si caah a caan ah cun a duh ah Saul caah khan Saul nunnak aiawh ah khan hat tiah hman i hat aiawh ah khan nunnak tiah a duh paoh khan a ṭhutnak kha le a ṭhutu kha a thlen caah a si. A sullam cu kan hat cu kan nunnak caah a biapi bakmi organ a si caah makha organ ah khan nunnak ṭhutnak bik in Bible ca nih a langhter caah a caan ahcun soul, a caan ahcun heart tiah duh paoh a hmannak a ruang a si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi a si. Cu pakhat te ka vun hal chap lai i Pathian cu thlarau a si kan ti kan ti i Pathian cu thlarau si kan ti tikah thlarau cu hmuh khawh si lo, tongh khawh zong a si lo i van kan phak tikah hin Pa Pathian thlarau simi Pa Pathian hi kan hmu ve hnga maw? Maw Fapa Jesuh lawng dah kan hmuh hnga? Kan kai ve rih lo cucu hmuh awk cu har ngai ve. Cunain Bible kan hmuh ning khan chim hau i keimah ka hmuh ning in ka chim ko lai i Pathian cu thlarau a si i thlarau zong hi thlarau cu si hmuh khawh lomi si. Cucaah cun van kan kai tikah hin keimah ka zumh ning te ahcun Pathian kan hmu lai lo. Hiti hmuh khawh ning mu macun thlarau zong hi hmuh khawh in kan hmu lai lo. Kan hmuh laimi cu Jesuh si lai. I Jesuh ah hin Pa sinak le thlarau sinak kha a a um caah Jesuh kan hmuh ahhin Pa hmuh he ai khat lai, thlarau hmuh he ai khat lai. Cucaah cun hi vawlei cung i biakam hlun i rian a rak ṭuan tik zongah khan Jesuh thlarau a um ko. Cun vailamtahnak a thih tiang zongah khan Jesuh a um ko, thlarau a um ko. Cun nihin ni zongah hin cu ṭhiamṭhiam van kan kai tik zongah hin cu ṭhiamṭhiam kha a si ko lai. Cucaah cun van ah hin keimah ka ruah ning ti ahcun Pathian cu thlarau a si kan hmu kho lai ti ka ruat lo. Cun thlarau zong cu thlarau si caan kan hmu kho lai ti ka ruat lo i kan hmuh laimi cu Jesuh a si lai ti hin keimah si tu tiang hi ka zumh ko. Jesuh ka hmuh te lai, amah nih a ka don te lai, ka hmuh te lai, ka Bawipa ka ti te lai ti kha ka zumh ko cu. I khah peng zong hi ka uar lo i kan kan van i dannak view dang in ka vun chim ve hmanh lai. John dal khat kuat khat John dal khat caang thum caang thum caang hnih caang thum na rel siah cun amah a langh te tikah cun mi zei kan si lai cu kan hngal lo. Cun asinain amah bantuk kan si lai i cuticun a sining tein kan hmuh lai tiah a ti i pakhatnak ah vun chim ka duhmi cu atu i U Thawng chimmi kha si dawh tuk a lo a lo a lawhnak cu Jesuh lawnglawng kha thlarau si ṭung i minung sinak ai lak i hmuh awk ṭha na ummi Pathian cu Jesuh si caah khan Jesuh ka hmuh te lai tiah tinak kha si. Ṭha ko, Jesuh cu kan hmuh hrimhrim ko lai, fiang ko. Sihmanhsehlaw kei ka hmuh ning ahcun Jesuh kha kan chungah thlarau in khua a sa i kan thawh te tikah hin Jesuh a thawh ning bantuk khan kan va tho ve te lai va si kaw. Jesuh nih a pa a hmuh ning bantuk khan a pa kha kan hmuh te lai ti kha vun chim ka duhmi si i atu ah khan minung mit cun thlarau kan hmu kho lo tiah na ti. Minung mit in na ruah siah cun aw thlarau cu hmuh phung si lo cu ta, hmuh khawh si lo na timi kha zeidah na tuak te cun atu na minung sinak tam in na tuat caah khan a si. Sinain atu ning hin pennak chung kan um lai lo i khi a thi khomi pum le a thi kho lomi pum ah thawhter kan si te tikah aho he kan kan i lawh lai ti cun Jesuh a thawh ṭhan hnu sunparnak pum i a thawh bantuk ah khan kan i lo te lai i amah Jesuh zong nih khan pa kha fiang tein a hmuh bantuk khan nang le kei zong nih pa zong fiang tein kan hmuh lai, thlarau zong fiang tein kan hmuh lai, fa zong khan a ti bantukin fiang tein kan hmuh lai. Nang nih fa lawng kan hmuh lai na timi kha pa zong na hmuh lai, thlarau zong na hmuh lai. Zeicahtiah cun atu bantuk kan mit le kan sining cu si ti fom lai lo cu teh. Thlarau pum cun pe an um lai. Thlarau le thlarau cu pei an i hmuh te fom lai cu ti kha a tawinak in kan Bible kan theology a kauh khawh deuhnak hnga ding caah vun chim ka duhmi si. Cucaah van in kan tlun tikah hin atu na mit in na tuak si cun Jesuh bak kha ṭhutnak cung a ṭhu lai kan hmuh lai ti khan kan ruah. Asinain khanak khan thuh deuh dawh a si. Zeicahtiah cun Jesuh bantuk bak kan si lai caah Jesuh nih ka pa ka pa tiah a kawh ah hin a mui zong a hmuh ko lai tiah ka ruah. A mui zong hmuh ko lai ka ti tikah khi vun ka theihthiam piak law thlarau nih cun mui a ngei lo na timi minung ca khan mui a ngeih lo bia kha si. Na hngalh bantukin minung le minung kan i hmu nain kan cu minung kan si ca zan ah khua kan hmu ti lo. Sinain thlarau cu an i hmu ko. Cu bantuk cun van in kan tlun tikah hin a si ve te lai. Pa zong fiang tein kan hmuh lai. Cun fa zong fiang tein kan hmuh lai. Cun thlarau kan timi zong fiang tein kan hmuh lai ti kha chim ka duhmi a si ve. Van le vawlei an rak ser ka hrawnghrang minung ser hlan Jesuh zong a rak ṭum hlan ahhin Pa, Fa, Thlarau tiin lungthu pathum bantuk tein rak ṭhu ṭin khuakhang ṭi phun i hmu dih in an um hnga maw? Si, Thawng nih a van bet ṭhan te lai. Pa le Fa le Thiang Thlarau hi an pathum tein an pathum ka ti ko lai. Pathum pakhat kha Trinity kan ti caah pathum a simi pakhat a si ṭung nain pathum a simi hi an rak um ṭi hrimhrim caah cun dawkaw Pathian cu dawtnak ti cu si cu. Dawtnak Pathian nih hin va dawt awk object a ngeih lo ahcun dawtmi a ngeih lo cun dawtnak a si kho lo. Cucaah cun Pa Fa Thiang Thlarau ti hi hramthawknak ngei lo khan rak um diam cang cu. A hram in an rak um a lai donghnak le hramthawknak cu ngei fom hna hlah kaw hiti hin an um zungzal pathum kha an si peng zungzal ti hi tawinak an vun chim ka duh. Cucaah cun van in kan tlun tik zongah makha pathum an sinak kong cu minung sin ah cun thlarau kong hrilhfiah cu Bible nih a kan hmuhsak tiang lawng chim awk a va ṭhat caah makha tiang lawng kha minung bia le hla nih cun a va zawh i khapin kan chim ahcun kan va tlau cang lai caah van in kan tlun tikah hin cun khi atu i Bible i kan hmuhmi pinlei thil thlarau mit kan va ngeih ve tik thlarau pum in kan va thawh tikah cun thil hi tampi atu i kan ruah ning he ai lawh lonak a um te ko lai Pathian kong ah cun ti kha chim ka duhmi si. Pathian atu cu kan kong sin kha Pathian biaknak kong si caah Pathian kan biak kan ti tikah hin kan biakmi object taktak hi pa ma si maw Jesuh ma si maw thlarau dah si? Si maka kha thumkomh Pathian kan timi lengmang ah khan na kir a hau i thumkomh Pathian timi hi vawlei kanan in na tuak i fak tuk in na ṭhen ahcun atu i issue kha hung chuak khomi si. Cun Pathian ka bia Israel mi hna Pathian nih bia cah pengmi hna cu Pathian pakhat lawng nan ngei ti kha khi an muru bik cem kha sok Pathian pakhat Pathian pakhat ti lawng kha si. Maka Pathian pakhat kha kan biakmi si. Sinain cu Pathian pakhat cu Bible i kan zoh tikah Pa, Fa, Thiang Thlarau nai lang i an pathum te kha rian an ṭuan ti peng. Aw, a va mak ve. Pakhat si ṭung, pathum si ṭung tiah nihin ni tiang minung thluak nih a phisin khawh lomi cu si. Cucaah cun nihin ah kan biakmi hi Pathian pakhat kan bia. Cu Pathian pakhat chung tu ahcun Pa, Fa, Thiang Thlarau khan um ti kha chim ka duhmi cu si. Thla kan cam tikah hin tah Jesuh sinah va thla kan cam aw Jesuh ti maw kan ti hnga silole maw thlarau ti maw kan cam hnga zeitindah thla kan cam tikah ho sinah cam bik dawh a si? Si Pathian sinah thla kan cam tik paohpaoh ah Pathian sinah thla kan cam i Pathian kan ti paoh ah khan amah Jesuh zong kha aa tel ko, Thlarau zong kha aa tel ko. Pathian kan hon ti paohpaoh ah khan sinak pathum pakhat kha a sawh zungzal i amah belte cu Pathian sinak thla sin i thla kan cam tikah Jesuh Khrih thawngin thlarau bawmhnak in Pathian sinah khan thla kan cam i cucaah cun kanmah a a kan bawm i a kan autertu kha thlarau a si. Cu au awk a kan hngalhtertu kha Jesuh a si. Jesuh nih a kan dawtnak a kan khamh i a fa a kan canter hnu ah Pathian kha ka pa tiah kan ti khawh i cu ti khawhnak ding ah cun thlarau zong nih cun a kan bawmh i khakha a um tu ding si cun kan hon auh tikah cu hna pathum ṭhiamṭhiam cu anmah pathum cu pakhat an si caah Pathian tiah kan tinak a si. Maka kong ka cu a tam deuhdeuh ceih lengmang ahcun khi ke a va fak chin lengmang i kan ceih lo hmanh ah khan vai ah khan kan dam deuh. Kan ceih paoh ah khan kan lungre thei chin lengmang. Zeicahcun van zong cu kan phan bal rih lo, a thi zong kan thi ta rih lo. Masa cun kan hngalhmi kha um lo, kan hngalhmi cu maka tiang kha a si. I maka leng kha cu thla nan cam tikah hodah nan va chim tik cun Pathian kan pa amah Jesuh zong nih pa ka pa a ti bantuk Jesuh nih ka pa a timi kha ka pa kan ti ve ma cu kan hei cam kha si ko i ma cu ruangah cun voikhat voihnih Khrihfabu ah Jesuh min hi hman lo zongah a poi maw tiah a hong chuah futfatnak kha si i a theology taktak le a khuaruah ning taktak cu Jesuh he rocotu kan si. Kan roco kan roco dingmi cu Pathian sinin a rami ro kha kan co. A co ṭi dingmi kan si. Jesuh Khrih in ṭasin kan co lo. Jesuh he kan co ṭi. Jesuh he unau kan si. Cu tikah cun Jesuh he unau kan si tikah khan Jesuh nih ka pa a ti ah khan kannih zong nih ka pa tinak nawl kan nei ve. Cu tikah cun thla kan cam tikah a karlak ah a hau min zong chim theng loin ka pa kan ti ah hin a tling ko tiah bia hong chuahnak kha si. Makha bia zong kha ve el dih awk zong khi a si lem lo i theology thil umtuning taktak khin kannih cu Jesuh he ai tluk bakmi kan si. Jesuh he kan sining ai khat. Jesuh Jesuh nih hin ka roco hawi a kan ti cu. Ka roco keimah thawng ka ro nan co lai cu a kan ti lo. Keimah nih ka comi ro te hi ka roco hawi nan si ti ti. Pathian roco tu nan si keimah he ti. Ma cu ti a ti caah cun Jesuh he kan sining te hi ai khat caah Pathian kha ka pa ti caah kan nih ka pa tiah Jesuh a ti tuk te khan tinak nawl kha kan ngei ve. Khakha theology a thu taktak zapi nih zeidah Jesuh min in thla nan cam lai te pei ti kha tiah ti kan hawipa nih cun Mathai ngan panga Jesuh min thla nan cam lai ti amen ti um ko tiah a kan ti bantuk khan maka a um sasai lomi tiang khan in kan thinlung ah khan a kan suai a kan suai ca khan kan hei chim mi kha si. Kan thinlung taktak ah cun maka kha a um tuning kha si ti kha tlawmpal te van peh soh bia kha ka van peh soh ta khi ka duh. Cun Pathian biak timi kan hnu zong kan hnu zarh ah khan kan chim cang i biak timi cu bawh ti bantuk a hmai va kun i bawi va biak chawnh ning kha si i cu he pehtlai in pakhat a um ṭhan rihmi cu Baibal ca chungah hin biak timi biafang ai ah khan rianh timi biafang a hman ṭheo tawnnak kha a um i cu biak timi le rianh timi hi ai khat maw? Tahchunhnak ah Rom dal 12 caang khatnak kha ka vun rel ta lai i cucaah u le nau hna Pathian zaangfahnak thawngin nan pum cu a nungmi a thiangmi le Pathian cohlan awk tlakmi raithawinak bantukin i pe u tiah kan nawl hna. Cucu Pathian nan rianh ning cu a si timi rianh ning cu si timi hi cheukhat Bible cun worship tiah the act of worship ti bantukin a tinak um i hihi rian Pathian biak kan ti lengmang mi hi a rian ṭuan hi biak a si ve tinak ma si hnga? Atu i na halmi hi Greek ṭha te zoh lo ahcun ve zawndamh i chim awk a si lomi khi si. Hika ah biahalnak zongah na hun, nan hun langhter bantukin khi John 4:24 ahcun a hmanmi Greek hi proskuneo ti si i cun hikan a vun tarlanghmi cu Filipi pathum pathumnak ah khan latreo ti kha a hman ṭhan i a sullam cu i John 4:24 i worship ti a hmanmi kha khi posture of worship khi si. Khi posture of worship ka ti duhmi cu Pathian kan biak tikah kan lenglei design a muya kha worship nih a sawh bik cemmi cu sal nih siangpahrang a bawipa a chawnh tik i a muya kha proskuneo timi worship timi nih a langhtermi cu si. Cun Philippi dal thum dal thumnak cun Rome zong a vun langhtermi kha zei si tiah cun the the ministry of worship ti kha si. Tahchunhnak ah temple chung i tlangbawi pawl nih Pathian biaknak rai an thawi, rai an thawi i mah kha Pathian biaknak a herhmi rian an ṭuanmi kha mah kha service tiah ti na duh cun mah kha biak te zong na ti khawh, na duh cun service ti zong in act of worship, service of worship ti zong in ti khawh a sinak kha si ti kha vun chim ka duhmi si. Mah ruangah khan Greek biafang pahnih a hman i a caancaan ahcun a pahnih khan worship a ti veve, a caan ahcun a vun ṭhen. Sullam cu tlangbawi nih Pathian hmaiah a bok in a kun in thla cam lo nain Pathian biaknak ca i a herhmi sacan le raithawinak le khanghthawinak a tuahmi vialte kha latrio timi nih a langhtermi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cun Pathian biak ning ah hin ningcang hi ti ko sulaw i order hi biapi ko maw? I order kan ti tikah hin zeitluk tiang kha dah order le order lo si hnga? Tahchunhnak ah sayapa pakhat nih a ka timi cu zapi thlacam hna khi disorder si a ka ti. Zapi in bur kan zapi in thla kan cam ṭimi khi biakinn nih zapi kan i pumhnak ahcun pakhat te nih zapi ai in cam ding si ko. Zapi in u te kan zapi in mass prayer kan ngeihmi kha disorder si a ka ti i cucu ta a si kho maw? Order kan timi zeitluk tiang kha dah order si hnga i zeitluk tiang kha dah i order lomi disorder ningcang lo cu si hnga? Pathian biak ah hin a biapi bik cu thinlung kha a si ko. Thinlung a si ko. Sihmanhsehlaw thinlung a si ko bu ah hin order ningcang te Pathian biak hi daihthlan awk a ṭha bak lomi a si ve ti kha van chim ka duhmi a si. I Biakam Hlun kan zoh a si siah cun Pathian an biak tikah ningcang te bak khan an rak biak i phundang ka chim siah cun ningcang tinak caah rai an rak thawi i sa an thah ning, a zun ek le thi le thau le an khangh ning le an i kholhṭawl ning, tlangbawi nih kholhṭawl ning, tlangbawi bawmtu hna Levi mi pawl rian an thiahmi hna lawng nih khokheng tongh a si ning, khokheng tawng lo ding i an tongh bak cun thah bak kha si ko. Silose a thi zong an thi ko. Temple chung hna kan an lut sual le ti khan phang i temple innka hna kan rak cong i a lut lo ding bak cu rak luhter lo bak kha si ko. Cucaah Biakam Hlun Pathian biak ning kan zoh cun a ningcang tuk. Tlangbawi thilthuam hna hi Bible ca cu kan let hna in nan zaten nan theih i zeitluk in dah a rak feh i a thap a tam. A chung thap nih hruk, chungnawh nih hruk, bawngmi chungnawh hruk, a leng nih hruk, ṭangkham nih tuar i a changfun bak in an rak i fun. Cutluk cun zoh dawh tein Pathian hmai an rak dir i rai an rak thawi. Thiang tein an i kholh ta ningcing tein rak luh a si. Cucaah cun Pathian biak ah hin thinlung cu pakhatnak bik a si ko bu a pahnihnak i daihkhanh awk a ṭha lomi cu nincannak Pathian nih a ti ning te nincannak hi daihkhanh awk a ṭha bak lomi si ti kha Biakam Hlun in vun ṭawh ka duhmi si. Amah belte Biakam Thar kan vung phak tikah velngeihnak chan kan ti fom cu nincannak kha a vung kau tuk hoi cang. Biakam Hlun cu nawlbia tang i ummi Pathian biami an si tikah hi zeizong vialte kha ai rak ṭial dih. Biakam Thar kan vung phak tikah cun velngeihnak chan a si caah a ni zong ai ṭial lo, a biak ni zong ai ṭial lo, a program zong pakhat hmanh ai ṭial lo ti awk khi si. Amah belte Biakam Thar i Pathian biaknak program ai ṭialnak Bible cacang pakhat te cu kuatkhat Korin dal 14 nak si. Kuatkhat Korin dal 14 nak na zoh si cun ṭha tein pumhnak program vialte kha kei hoi hna nih cun ai ṭial dih tiah ka ti. E, ai ṭial dih tiah ka ti nain va zoh law ai ṭial dih ṭung lo na ti men lai nain a biapi vialte kha ai ṭial dih. Pathian nan biak tikah ningcang tein nan biak lo ahcun zum lotu nih mihrut an in ti hna lai. Cucaah ningcang tein nan um lai. A dir ding nan dir lai i a dir lo ding nan dir lai lo a ti. A dir ding nan dir lai ti cu nu nan dir lai lo a ti. Cun nan dir tik zongah hi voikhat ah pahnih lengmang in nan dir lai lo, ai chang tete nan dir lai ti. Cun bia nan chim tik zongah nan chimmi kha mi vialte nan theih khawh nakhnga ding caah nan chimmi holh kha zapi theihmi si lo ahcun nan i lehpiak lai i a dot tete in a kal lai ti. A dongh tanglei a vun timi cu nan tuahmi vialte hi zoh dawh tein ningcang tein a tang ah vun bet rihmi cu nincan pin ah hin dawh hoih tein a si lai tiah a ti. Sinain cu dawh hoih te cu a zei khi dik dawh hoih kan ti cu cucu dawh hoih a si, cucu dawh hoih lo a si ti kha makha pin kha lungah ka chim kho ti lo. Zeicahtiah cun Pathian biak hi a tlangpi thun a teisa in chim awk ṭhat lonak cu Kawl lak Pathian biak le Kala lak i Pathian biak le Africa ram i Pathian biak le Mirang lei Pathian biak kha custom nih khan nunphung nih khan a ṭhihmi a tampi caah makha tiang kha chim awk a ṭha lo. Tahchunhnak ka chim si cun Kawl lakah voikhat cu thawngṭha ka rak chim bal ve. U Thawng kan rak kal kha. Kan rak kal i U Thawng te bu ka rak zul hna i bawngbi he thawngṭha ka rak chim. An ka timi cu kannih kan siapa cu a yain tuk an ka ti. Ziah tian ti bawngbi ai hruk an ti. Kawl lakah bawngbi kai hruk i phung ka rak chim tikah kannih kan siapa cu a yain tuk an rak ka ti. Cun Kalaram in na kal i nai pumh siah cun na phanat nai phoih hrimhrim la phanat phoih i ṭuang i i bil i khiah he khukbil kha an yin ce nih hmuh nih a hlan an biaknak nih a rak kalpi mi si caah India ram pumhnak an phanat phoih hi a tam ngaingai. Cun Mirang lei kan i pumh hoi tikah zeitin an i pumh hoi ti cun bawngbi chung naw he zong an i pum, an ke hna zong hi cabuai ṭhutden cungah tin an kal, an ṭhu tikah necktie he zong an kal ti lo, pantawi he zong an kal thul, jean bawngbi he zong an i pum thul. Cu tikah nincan timi a tesei tuk i vun hrilhfiah awk kha a har ngai. Africa ram ah Pathian kan biak tikah an zaten an lam dih. An zaten lam dih ka ti tikah ni lam cu Lai Laimi kan lam cu ai lo lo i ruang te khan an lam dih. A lam lomi hohmanh an um lo. Nain an lam tik bal ah khan duh paoh lam ka si loin ai ruang tein tein an lam dih. Cucaah cun Pathian biak ning ah ningcang timi hi na kem ahcun na chiah lai, na necktie cucun a si lai, nai pum tikah cutin na cawl lai ti tiang kha cu Biakam Thar ah a chimmi um hrimhrim lo. Amah belte kanmah le kan khua le kan ram pawngkam society i a cohlan khawh phun mah hi hna hi cu Pathian an bia bak timi muisam a langh tiang kha cu ai nin can awk a si ti hi vun chim ka duhmi si. A chim cang bantuk khan Pathian biak ahcun thinlung thinlung kha a biapi bik tiah a timi kha kan hram bak a si tiah kei zong ka ruah. I khoika kan um poah ah hin upat awk tlak a simi minung sin kan kal paoh le kan ṭhut um ning paoh hi mi zei paoh kan si ah he ai ai dang. Kan upatmi minung sin i kan um paoh ah hin kan thilhruk zong ai dang, kan umtu zong ai dang. Mah kha kan thinlung kha a chi khan cu si tiah ka ruah. Cacun Pathian kan biak tikah hin mi na upatnak vawlei cung mi hmanh i cuti na va tuahpiak hna si ahcun cungnung bik Pathian cu zeitluk in dah an upat awk si tiah khan ai ṭhumh awk a si tiah ka ruah i cucu kan thinlung ah khan Bawipa nih a zoh a ti tikah Africa bantuk India bantuk na si lo ti khan a kan ti hrimhrim lai lo i kan thinlung chungin upatnak kan ngeihmi le upatnak kan pekmi a sang bik kha Pathian nih a co awk a si. Cu lungput cun Pathian kha kan biak awk a si. Cu lungput te cun Bawipa hmai ah kan chuah kan luh awk a si. Zei paoh kan tuah ah khan cu lungput cun kan tuah awk a si. Bawipa thilri a simi paohpaoh kan tawn kan tham tik zongah cu lungput cun kan tawn tham ahcun hi a ṭha ko lai tiah kei zong ka ruah ve. Ca cun thlarau nih a kan cawnpiak i na lungput ning na khuaruah ning kha Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh tiah Bible nih a kan ti cang bantuk khan cu Jesuh Khrih nih a ngeihmi pa a upatnak lungput kha kan chungah chiah a si cang caah kha ning te khan khoika hmun paoh ah Pathian kha kan biak awk a si ko ti kha i zei ka ti lai cu bantuk cu bantuk kha bantuk in a um awk a si ti kha ningcang kha cu Bible ah a um ti lo. Sihmanhsehlaw atu a chim bantukin Korin kuat khatnak 14 chung i aa ṭialmi a tlangpi a kan vuakpiakmi chungah khan thil tampi cu ai fun ko i tucun kan thinlung put taktak nih hin biakinn chung kan ṭhut tikah tahchunhnak kan ke cungah kan chawnh ko i ti hin hi ti hin chawnh usilaw pa atu i wa kan vuanci chung hmai ah va ṭhu va kal usila ma ti cun kan ti ngam taktak hnga ma ti kha ruah ve kan hau cu. Cucaah cun vuanci chuk kan va ton tikah matu masi ah cun kan tong ngam taktak hnga maw, mah kha i ruah cu kan hau cu. Cucaah cun vuanci chuh, Kawlram vuanci chuh, Laimi vuanci chuh kan va ton hmanh ah matu masi he kan ton lo a si ahcun cungnung bik Pathian cu a zeitindah kan ton lai ti kha a fian awk si ko tiah ka ruah, ka thinlung ah khan ka hei ruah ko. E, atu i thawng chimmi kha a hmaan tuk i kannih Lai context kanmah Lai nunphung ahcun phiangphiar khukkalh te hna hi mining hngal nih an tuahmi a si. I ngakchia deuhmi nih upa hmai ah khuk i kalh phung si lo ti kha kanmah Lai phung a si caah mah kha kan phung kha Pathian kan upatnak zongah kan hman awk kha si. A ti bantukin kan vunci kha bawngbi tawi he kan tong ngam hnga lo. Asinain America ahcun an vunci cu vun chim lo, anmah president hmanh kha pei bawngbi khi bawngbi tawi he khan ton ngam lo awk khi pakhat hmanh khi um lo. Hi ti khin thil a um caah an ram nunphung ning khan Pathian khan va biak ve khi a va si hnga. I U Thawng chim bantukin cuning khatheng in cu bantuk thilthuam he nan biak lai ti cu biakam thar um lo i kanmah le kan miphun le kan nunphung le kan khua le kan ram nih upat nak i kan hmanmi thilthuam nunphung kha Pathian kan biaknak zongah kan hman awk khi si hnga ti kha a muru cu si. Cun biakinn chung i kan i pumh tik le pumhnak service kip hei ti ko sih, biakinn chung theng si loin mi inn zongah i kan i pumh tikah chairperson kan ngei hna i chairperson nih hruainak tein cu dih hnu ah cu si lai tiah kan ti ning tein kal cio si, kan dir lai kan ti kan dir, kan ṭhu lai kan ti kan ṭhu ṭi hna. Khakha hlanlio Khrihfabu rak dirka te i apostle hna chan lio ah an tuah ning si hnga maw? Asilole nihin ah cheukhat cu kha bantuk a duh lomi zong an um hna i thlarau hruai ning tiah ti i Pathian thlarau nih Pathian bia chimnak chim duhnak chim awk a ka pek, chim awk ka ngei tiah dir i a chimmi zong an um i thlacam duhnak ka ngei tiah ti thlacammi zong an um hna i khi khin hruaitu bik um loin thlarau phuan ning cio paoh in kalmi zong rak um si i zei hi dah a ṭha deuhmi Pathian biak ning si hnga? Keimah ka hmuh ning ahcun lamkaltu hna pawl zong nih Pathian an rak biak tikah hin biakam hlun i tlangbawi hna rianṭuannak le biakinn chung i an cawlcangh ning le thil umtuning hi tampi an mitthlam ah a cuang lai tiah ka ruah. Cun thlarau nih khati khati khan nan ti lai ti kha a rak um ve lo tikah khan kha biaknak hmanthlak kha tampi an kalpi ko lai, zeimawzat cu kalpi awk a ṭhami cu ti khan ka ruat i a pungsan ka tahchunhnak ah nihi biakinn ah raithawinak tuah caan a si, raithawitu nih cuticun a tuah lai, tlangbawi nih ti bantuk te kha cu biakam hlun i hmanthlak Pathian biak ning zeimawzat kha cu an thinlung ah a um pah ko lai tiah khan ka ruah. I ka hei ruahnak sawsawh bia si. Biakam thar ahcun, cucaah cu biakam thar ahcun Pathian biak tikah pumh hruaitu nang na si lai, nang cucu na si lai ti cu an rak ti theng lai lo tiah ka ruah i Bawi Jesuh Khrih chan zongah khan anih kha phaisa kholhnak kuang hram ah um in Isaiah cazual kha rel sehlaw khi duh tik caan i hong thawh i rel phun khi si dawh si. I cuca cun kha lio i Pathian biak zongah khan makha rak um ve ko. Biakam hlun ah khan Jesuh caan he biakam hlun he a rak i neihmi si. Cucaah cun atu Pathian kan biak tik i hruaitu kan ngeihmi hi cu i ningcang seh, kan i hruai ṭhithruainak ah i ningcang seh ti duh ah khan a si ko i a sualnak zeihmanh um lo tiah ka ruah. Ma caah cun ma cu pah bu ahcun tette khaan awk a neimi, thlacam awk a ngeimi, Bawipa bia chim awk a ngeimi an um a si ahcun caan tawite cio hei lak i caan hmang thiam ngai khin caan khi hei hman cio ve awk a si ko ti khan ka hmu. Atu nai na van chim, na van kan halmi pakhat, zapi thlacam kan timi te hna zong hi kan Pathian biaknak ah minung pahnih pathum te lungkhat tein thla nan camnak ah nan sinah kaa tel ve tiah a ti bantukin Bawipa sinah kan au i thla kan cam cio te hna hi hlan lio i Pathian an rak biak ning a si lai tiah kei cu ka ruah ko. I cucaah cun atu i pumh kan i hruai ning le kan Pathian kan biak ning cang tete hi cu hihi lamkaltu hna Khrihfabu caan zongah hi a si ko lai tiah keimah ka ruah ning cu si. Lamkaltu hna chan i Pathian an biak ning fakpi in zoh awk a si. Asinain fak khun i a zohmi Khrihfabu hi mi zeidah an si ti cun The Church an si. The Church nih hin lamkaltu hna cawlcangh ning bak khan zakhat ah zakhat kan kal tiah an i ti. Cu an i tinak ahcun lamkaltu hna nih Khrihfabu an va derh i an i pumhnak ah hin a lung chuakmi paoh nih tette hun khaan le thlacamnak tete an ngeihnak kha an lak ve i nihin ni zong ah hin kan i pumh tikah nang nih thawngṭha na chim lai tiah lungchuak lo i si loin lungchuakmi tu nih kan chim awk si ti kha nihin ah The Chat pawl nih an kalpimi a si. Cu zong cu khi a ṭhatnak tampi cu zong cu kan nihin ah hin kanmah zong nih kan lak ve ko kan lak ko mi cu chairman kan ngeih ko bu ah khan tette khan duhmi biatawi chim duhmi tiah kan aw nih mah khan tette khan duhmi le Pathian bia chim awk a ngeimi tette kha cu khi kan on peng ko hna tikah mah khan kan i kalhnak um lo. Amah belte vun tuak chih lo awk a ṭha lomi cu zei si tiah cun apostle pawl nih Khrihfabu an rak derh ah hin khua ah an rak derhmi hna si inn ah an rak i pum hna. Inn an rak i pum hna i maka inn i an i pumh tiang kha the chat nih khan an i cawn i inn bak ah khan an i pum. Atu tu cu thawngpang ka theihnak ah an hung karh ve deuh tikah biakinn hna an sa cang an ti. Makha lengmang kha si ko. Cucaah cun apostle pawl nih Khrihfabu an rak derh lio ah hin inn ah ai pummi an si caah a tam bik 20 30 an si tinak si. 20 30 va si chapchap cun Khrihfabu thar te va si tikah khan rian va thi awk zong cu an har ngai lai. Mah te khan an i pumh ning kha si. 20 30 lakah hin a zeiti paoh va kal ah khan nincan lonak hi a tlawm ngaingai. Asinain minung a zaza khoi maw kan hung tam deuh tikah cun khi confusion buaitamnak kha a hung tam deuh tikah chairman kan ngeih a hau, hruaitu kan ngeih a hau, a dotdot tein hung um chin lengmang a hung hauhnak hi a si ti hi vun chim ka duhmi si. Cun a pathumnak a zoh ka duhmi cu Bible ca Khrihfabu a dir hnu Korin si zongah Efesa si zongah Rom na zoh zong siah thlarau laksawng pawl hi va zoh law hopaoh nih phungchim ding si lo. Hopaoh nih phungchim ding si lo. Phungchim thiamnak laksawng kha thlarau nih a pek hna caah khan kha thlarau nih laksawng a pekmi hna nih khan Pathian bia in kan chim awk si. Cun bishop an um. Cun kannih nih cun bishop cu kan hman lo caah pastor an um. Cu pastor cu Khrihfabu a tlangtlatu an si tikah deacon zong um si. Kha pawl vialte kha Khrihfabu kan i pumhnak le kan luhchuahnak i ai dawh maw dawh lo tiah khuakhangtu le tlangtlatu an rak si hrimhrim awk si. Mah ti khan pumhnak ah zeihmanh khi rak hau hlah sehlaw thlarau laksawng hi ai tluk in maw kan rak hmuh dih khi a rak si hnga maw, hruaitu hlei laksawng kha pakhat man kha rak um a hau hnga lo. Cucaah cun thlarau laksawng na zoh chih a si si ahcun kha thlarau laksawng a ngeimi nih khan dawkaw nan kan hruai hlah u cu i ka laksawng zawn te khan ka cawl ve ko lai nain na laksawng zawn a phak ahcun nangmah laksawng a ngeitu pa nih khan dawkaw na cawl a hau cu. Cun kan laksawng kha i khah ko hmanh ah i pumhnak ah pathum de kha dir ṭi phung si lo cu. Nang na dir ahcun kei kha ka ṭhut hau cu. Nang na dir ahcun kannih kha kan ṭhut a hau cu. Kan pathum kan dir ahcun mah kha ai ningcang ti lo cu. Cun Biakam Thar khi a za tein huap khin na duhmi lawng khi la lo. Bible hi a za te khin rel lo, a tlangpi khin zoh thiam deuh u selaw thil hi a rak fiang ko ti hi ka thinlung ah khin a vung um ngai. Cun chairperson cu hei ngei ko usulaw chairperson kan ngeih ko bu ah khan voi tampi pumhnak chungah hin hla kan vun sa i kan vun sak tikah cheukhat nih khan vun dir i chairperson nih kan dir lai ti si lem lo khan vun dir i a ṭhu na dir na tiah hla kan sakmi kha ta disorder si kho a si kan ti kho lai maw, silole a poi lo kan ti ko lai dah? Ma khi zeihmanh a poinak um lo. Pathian thangṭhat ah an lung a tho in ṭhutbun kan ṭhutbun kan sa lai te chairman nih ti ve lo i Pathian hla ka thangṭhatnak hla kan sa lai in ti ko i cucaah cun a Bawipa ka thangṭhat ka dir bu tein ka ka thangṭhat ka dir riam ko an ti i an hong dir i Bawipa an thangṭhat. A hau lem lo timi nih ṭhut bu te zong kut pei beng in an rak thangṭhat. Mah le serem ning cio in thangṭhatnak kan rak pekmi khi zeihmanh khi order a um kan ngeih lonak zong kha zeihmanh a lo a si lem lo i Pathian thangṭhat a si awk a si ko ti kha kei kei ka hmuh ning a si. Cun Pathian kan biaknak ah hin music thilri pawl hi tah Pathian biaknak i hman awkah ai tlak lomi hihi cu ningcang lo nincan lonak ah a kan hruaitu kan kalpi deuhtu a si timi hna hman lo awk nihin Khrihfabu ah hman lo awk hman awkah ṭha lomi hna nihin ah kan hmanmi um tiah nan ruah maw? Pathian kan thangṭhatnak ah hin a hot lei rumro i Pathian kan thangṭhat duh hi duhnak cu lei rumro kan ngeih a si ahcun cucu a hmaan ti lo tiah ka ruah. I a hotmi zong kan duh caan a um awk a si. Dai tein piano te he ning duhsah tein Pathian biak i hla zong hi hi khukbil bu tein kutthler bu tein ningcang tein tur cer lo tein Bawipa kan biak caan zong hi a um awk a si. Nihin kan Pathian biak ah hin a hot lei rumro i Pathian biak ah kan di riam mi hi hihi ruah a hau deuh rua tiah ka ruah. A sullam cu ka duh lo si lo khan a ṭha ko bu ah khan kha lawng te ah khan makha a um lo tik i Pathian a bia kho lo phun khuang a um lo tik i Pathian a bia kho lo phun music tum tik hmanh i tungchik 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 a timi i tum lo le Pathian a thangṭhat kho lo phun thlarau kan ngeih ahcun mah kha thlarau kha tisa in a rami a tam deuh kho men tiah pialnak ah tampi a kan neihter kho tiah ka ruah i zumtu nih cun amah le a hla hoih tein amah le a bia hoih tein khi hla le music cu amah le a aw ning tein um ve bantukin zeitik caan paoh khan a biafang ah khan Pathian kan biak ning kha um selaw a bia nih khan kan nun kha sersiam selaw a music thawngpang nih khan kan cawlter hlah selaw a bia tu nih khan kan uk selaw ma kha Pathian biak taktak cu a tling deuh hnga tiah keimah nih cun ka hmuhmi si. A si. Music hi mi thinlung le mi nunnak a rak la bak mi si. I music hi Pathian biaknak ah biakam hlun zong ah an rak hman ko. I cucaah cun Salm na rel si ahcun hrihra he, tingtang he, thonglawi he, khuang he, lam he tiah sumsel le phun Bible ca umnak khi zei si tiah cun Biakam Hlun ah hin music kha tampi an rak hman caah a si. Amah belte Biakam Hlun i music an rak hman tikah hin kan philh lo dingah ka duhmi cu music group an rak um peng, alarm group an rak um i kan ngakchiat lio i bawi pawl an tlun i bengkhia an rak ti i bengkhia an rak kan tumter pawl kha pelen he muko he kan rak tum bantuk khan bengkhia group kan um bantuk khan ralram an rak tlun tikah hlanlio biakam hlun i Khrih zumtu nun cu raltuk nun cu si kaw anih an zumtu nun cu raltuk si ko. Israel mi ka si cun Syria kan tei miphun dang ka tei si cun maka kha Pathian thluachuah ka hmu ti nangmah va tei kha si. Pawngkam ram vialte va tei ral va tuk mi va thah rak tlun maka kha an nih i zumtu nun cu si. I ralram an va kal an ung tlun tikah hin Pathian nih teinak a kan pek an ti kha music group pawl kha an rak ra i mah laam hla he laam bu he an rak don tawn hna. Mah kha laam he Pathian thangthat u a timi khi si. Mah khan laam a cawng lomi milaam khi music group a si lomi khan laam rua te nan ruah sual lo ding kha ka vun duh ngai. Mah kha a laammi kha group te thiammi tete expert pawl nih khan khakha midong ding an rak chiahmi hna nih khan an rak laam tawnmi a si ti kha Biakam Hlun music le laam tawn ning kha tlawmte vun ṭawh chih ka duhmi a si. Hi music cu nun ai tuk atu ah hin dawr lam ah i chok law songbox ṭha bak mi nih music pakhat in ti hna cun kanmah upa pawl zong he tar pawl zong he khi kan in hin dut mat ko te khan kan cawl ko. Cu tluk cun music nih khan nen a ṭuan. Music nih hin music nih hin kan titsa hi kan titsa le music hi ai rak kaih tuk cangmi si. Pianthar zong a hau lo. Piangthar lo pong khi music ṭha tein phonh piak hna an lam dih ko lai. I maka kha minung sinak nih hin music kha rak duh tuk cia. Maka a duh tuk kha Satan nih a hngalh tikah Pathian kan thangṭhatnak ah mah kha music khan kan thinlung kha pialpi ai tim ve hrimhrim ti tu cu vawleicung Khrihfabu vialte nih tette an khaanmi si. Amah belte zei bantuk set hi dah hi tiang hi kan i control awk si ti cu a miphun le a ram nih khan a vun ngaih hoi hnga. Kan nih Grace boruak le US boruak le Africa boruak zong kha a hei lo hoi hnga lo. Cucaah cun music tu hi cu kan tisa nih a rak duh tuk cangmi ka si. Kan minung hlun i a rawl ṭhing ka si. Makha rawl ṭhing kha minung thar nih Pathian thangṭhatnak ah zohdawh tein vun hman khawh ve a si ko lio caan ah khan Satan nih khan rawl ṭhing a run kan peknak lamthluan i a hman vemi music a si. Music cu san a tlaih tuk bantukin ralrin cu a hau ko. Ralrin bak a hau. Mah music hi kan thinlung tisa lei i a kan pialpitu si maw ti tiang kha thlarau a kan hruaitu hna nih khan ri nan kan tuaktan piak awk kha a va hau hnga ding khi a si hnga ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi a si. Cun kan biaṭhing ah vun kir ka duhmi cu Pathian biaknak ah hin kan zate kan dir lai kan ti cun hei dir dih u selaw mah cun kan kut kan hler lai cun hler dih u selaw kan khuk kan i bil lai ti cun khuk bil dih u selaw khi ai ruang te cun um selaw cucu zum lotu mithmuh ah hin Pathian sunpar le ngannak a lang khun hnga ti cu cu keimah nih ka hmuh ning cu si. Tahchunhnak ah zeidai lo te cun kha kan dihlak tein kan dir lai thla kan cam lai tiah chairman nih ti na dir duh lo siah cun mah kha nawl ngeih lo pakhat ah khan ka ruah. Cucun chairman nih kan dir lai a ti i dir lo kha nawl ngeih lo a si bantukin kan ṭhut buin hla kan sa lai ti dir zong kha okay nawl ngeih lo pakhat muisam kha zum lotu caah cun a co kho. Cucaah cun zumtu Pathian kan thangṭhat tikah kan dir herh sin kan zaten dir u ti aya paya ten ruang ten Pathian thangṭhat ruang tete in hei um kho u selaw cun zum lotu mithmuh ah hin Pathian bia cu an ngai kho deuh men hnga maw ti hi a caan ah cun ka ruat. Cun a donghnak lei hung si cang i a donghnak si ṭheo lai te ka ruah i thawng nih a um si cun a vun leh cang lai. Kei ka donghnak ka hman lai. Thlarau tlau tlaihnak ah hin lungfim vawlei in lungfim kan timi hna thlarau tlau kan tlaih khawhnak hna hnga ding si cun ningcang tein Kawl holh ka hman cun teikha ngei tein Pathian kan biak lo ahcun mi ningcang tlaih khawh si lo. Hi ningcang tein vawlei zongah sikan a ngeimi ningcang te a kalmi thlarau tlau tlaih na duh si ahcun kan Pathian biak ning le kan thangṭhat ning hi ningcang tein a um lawnglawng ah mi ningcang pawl kha an thlarau tlaih khawh a si. Cun hiti lungmawng nawn in kan kal a si si ahcun ho thlarau kha dah kan tlaih ve lai ti cun lungmawng thlarau kha cu ai tlai ve lai nain mi ningcang deuh kha tlaih khawh a si lo. Cucaah cun vawlei ah hin lungmawng zong tampi kan um, ningcang deuh zong tampi umnak ram a si caah i cawn umnak si caah cu ai cawngmi nun ram chung i Pathian bia kan luhpi khawh nakhnga ding caah hin thil hi zohthiam ngai cu a hau bak ko ti hi a donghnak ah van chim ka duh ve mi si.